In this update, Andrew Mountbatten Windsor's arrest is being dubbed the biggest scandal in modern royal history. The King's brother was arrested on suspicion of misconduct while in public office in the wake of allegations he shared confidential information with late paedophile Jeffrey Epstein. The ex-prince's properties were searched by UK police. He's since been released but remains under investigation. Royal commentator Juliet Reedon says the royal family are in uncharted waters. People have been saying, the abdication was the worst, but the abdication was really a love story. This is far from that. The Professional Firefighters Union says delays attending an Auckland school fire fall squarely on fire and emergency. A fire broke out in the sports pavilion at Northcote College at 12:17 during the hour-long strike of unionised workers. It took 12 minutes for a commander to arrive and 17 minutes for a volunteer crew. Police say looking after their staff is key, as a new survey shows 57% of police have considered quitting. The figures come from the Police Association, who say they're concerned about officers' morale. Police say attrition is sitting at just 4.5 to 5% on average, and they're focused on well-being. Association President Steve Watt says dissatisfaction stems from a variety of reasons. Pay is obviously a very big one, but it's also about resourcing, making sure that police have the numbers in the right place so that our members aren't having to do overtime, they're not having to work alone. The local government minister says he's seeking advice on changes to the 30-year-old Dog Control Act. 62-year-old Mihiata Terore was killed by 3 dogs on Tuesday as she visited a home north of Dargaville. Local MP Shane Jones says jail terms should be considered for owners of what he labels homicidal dogs. Minister Simon Watt says while law changes are considered, obligations must still be met. First and foremost, to dog owners, making sure that they're having responsibility for their dog. Secondly, making sure that local government are actually enforcing the act that's currently available right here, right now. In sport, the Central Stags have booked their place in the domestic men's one-day cricket final with a massive 211-run win over the Wellington Firebirds. Set 350 by the visitors at the Basin Reserve, the Firebirds lost regular wickets to be all out for 138 in the Ford Trophy elimination final. The Stags go on to play Canterbury in Sunday's final, also in Wellington. The Hurricanes finally kick off their Super Rugby Pacific season tonight, taking on some victorious visitors. Moana Pacifica posted a powerful away win over the Fijian Drua in Week 1, while the Hurricanes had the bye. That is the latest sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. Taslima Ivatol Amo. DJ
my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. It's alright, I got something that you gon' like. Music, but you got all you talking trash. You came in to DJ Naira. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. Naira. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute.
Ja, whaafero I atu I le nei fwoi wanga la fiafi le fia. Ina whai fwoi na tātou au lia mai le nei aso wharai le manuia I le lofa malanga le leo le tātou tāpa au siri le langi. Ja, whapena fo na te ina mai lo tō soi fua manuia le ngata fwoi leo lo mata wola. Mo le whawawina peo tātou whiaua miso ngaruenga. Por kalame whanga solo sa whiangai ma le tātou tenu le neiva yaso. Vi le lofa mlang le leo le tua o te ina mai lo tō soi fua manuia le ngata fwoi leo lo mata wola. O se aso whapopo mo lo soi fua. Ja, whapena fwoi seo la vai le tātou au whangaruenga nei. Ja, mo le tautuino le tātou tenu I le aso ma le aso ngā fua. Ja, se ia pa ia fwoi. Ia lisi aso ngā fua. E ono huinga. E whaasolo ato le tātou ngā ruenga nei. Ia, o taimi e whapenauna e fia ai. O taimi e whapenauna e le fia ai. Ia o e tau le pua ma e lafo mai. Ia, ai o whaiva lava fōi ma ngā ruenga nei e whapenauna au tō waa mai e le au ngā lulue. Ia, so tau au mo le tātou a te nuu I whainga o whi au mga ruenga pe o na masani. E ei la taimi e te whaafonga I news matala mai le tātou a te nuu e te le fia ai. Ia, o na whapena fōi leo na whaasea mai le whaitionga I lungo le tātou leitio nei. O paula le me maue mātou te tilo atu le whaatino inoa. O le mea lo mawhauwhau, o na whaatino lea iau tu singa ma e la lafo mai lunga o le tātou Facebook page po le tātou YouTube channel. E ui o na e te sila fia o mea o lo tutupu I Samoa. Ia ai, wa e omi lava ia ma e la lafo mai. Ia o na au tilo atuai lea, ia ma tilo atuai niso le tātou au ngā lulue. Ile matautia ma le matu ia o la fonga e whapena ona tau au maia mo mātou nei. Ia ai o mātou nei o lo ia ile ono sai na tufa mai le tau ino yopu. Ioi, o le tūlanga la le na o lea mātou te lava sa ia I lava ma mātou ono sa ia. Ia le tele upu mamafa ma le tele upu leanga. Ia e whapena ona la lafo mai le tātou au ngā lulue nei. Ia e mafua I talalo e whafonga ia I nei tae au. Ia maaso umara vai aso e mai le tātou au whaasala lau ma ripoti e whapena ona e whaalongo iai. O lona mafua anga ona o le ese. Ia o vaenga wha upu whai e tātou te tapua ia mo tātou lango ina. Mai la ia manatu ma finangalo leisi tu e te le fia ai. Ia ona e palau vale mai lea ma tau lau vale mai I mātou. Ai muli ane o mea o lo tutupu I Samoa. Ia mātou te ono sa ia I lava le te leo. Whaafita auli ma le te leo. O lave a maise ai o le teleo whaasea ma le teleo o upu sā ma upu leanga e tau te la lafo mai le tātou au ngā lulue nei. E la o I tātou uma. E iai anisi fo I le o whaau se le me tū o le mawhauwhau. Ia o na wha tino mai le e ana tusinga mea o nofo mai ia ma a o onga ia sā ongai. Ia awalaki fo ila le tu mai. O mātou nei o le whanau a iop, o le toi ine lava le onu sai. Ia le whapela o whai ato ni tusinga mai le so. Ia ai e mai tauina o aso uma e kakauango kawa ai I se ko mengi makau kia le la poa ma le onga. Ai le o tutusai mauto finga lo iai le tau e kalesia. Ia o nisi ua palau vale mai a maku lava. Ia mase palau vale makau kia. Ia o laua profile o lo iai ata au le leio si au whanau. Ia o nisi foi ua whapena o na lafo mai upu matu ia male matautia. O lau profile o lo tu mai ai
fōlinga au le leo siau ta mama siau tina, o tua ainga vaenga le na e te tau ona tātou whaitete iai. Ma te tau ona e nofo ma e toe mawhauwhau iai e te lei omi lau telefoni ia ma a la lafo mai ni tele o le whasea ia ma upu masoa ma le matu ia i mātou nei e tau te tilo ma tau tangtanga i mai. E wal mea moni, e mātou te leilo atu o tau fōlinga la le lei. E oi, paul mele mātou te tilo i ai. Ia na o tau langona e whaatino mai ia a o tau tustusinga po a o tau komeni. Ia, avea foi la le tātou tala le nei a fia whapenao na whaamalurua tuai lau whaafonga tāpuai. Ma o le telo nei me tutupu e mafua mai lava. Ia ona ua fau ia le nei mea o tutupu i newa i teimi i le alu o le tātou au lango i lau vaenga wha upu whai. E te lango ina ia ma e tāpua ia. Ia ai pangalea o tātou uma lava o Samoa. Tātou uma lava o Samoa e whapena. Ia ona tātou lango. Ai ona ua iei le swinga o newa i teimi. Eo e peona o tāu, o ele swinga o a tātou tala noi newa i teimi, ia ua amata o a tātou amana ia, whainga malo le tātou o tino. Ia, e tele i omi mai la sau palau vale la poa. Ia e mautinoa o mea o tutupu, e leo tutupu atu i totonu o le tātou ofisa nei. Eo tele o tala te whaafonga iai. O loo momoli mai le tātou anga lue Samoa. O loo whaatino atu i lunga le tātou wala leo nei. Mō lau sila fia. Eoi, leo te mana tuaina. Masalo le tausanga le na tea nei, whai unga le tausanga le na tea nei. A mata loa no foia le tātou no fua whaasala lau. Umalo matato news mai Samoa. Leo te mana tuaina. Umalo matato news mai Samoa. O le fia lau tangata i meo tupu i tātou tala mai Samoa. E sau e lola le ko mene le tangata. Whai mai. Si le lola aver kauri ki oe kongil sami. Ki a ile la pisi. Ia no ufa pele mu ifa le lolo tutalo whai. Ia. O mea lava fo iyo o tutupu le tātua tinu. E ua au mai eile la fonga. E pito i silio na mātu ia ma le longo le lei se whaitau ma se mata. Ia ma se mai moa. Ia o whapera lo ma fau ka lo whai. Ia au ina whamanuia le atua i lowo langa. Ia ma whamanuia le atua ia te oe mou ma fau whaunga. Ia lava pele onu sai. Ia ma yele file mu o le atua. Ua foine i avea me tutupu mai le tātua tinu ma mea. Ia e ku fau ailo ma fau. Ia no whapea le hata lo whai. Anga le leile atua mo oe. Aur kei mea ke mua ngai oe. Or kei minga e li ua ilo fia ilo whanonu. E wani sote. A me sea la tanta reporti mai Samoa. E umarang tanta reporti mai Samoa. Sole. Waka le lava ai elengi. Le mole maku ia le whamatalanga. Ia, e peila no tantala no atua. Avea fwere nei te mi tātou te tantala no ai. Malu ave i whale o tau whingano. O alawa ni news e tau te whaafonga i lungo le tau tua le Radio Samoa. O mea o lo tutupu i lau whanua o le tātou o tinuu. O lo whapena o na ripoti antu le tātou au whingaluenga. O ngaluenga ai al whaasala lau o le ripoti. O nga e tango leo o ia tangata o ina matangata te lele mawhauwhau e whaawasenga. Ia, o na teo a lea i lo loto. Ai o le taimi ana e mapunga mai ai. Ia, le tūlanga o le wha le tonu i lo mawhauwhau i lungo a tātou message ma tūlanga i lungo le tātou Facebook page ma le tātou YouTube. O ina e tasi alo i loa. Ia ile whale a onga sa e a onga. O tele tua ina ia nai o tātou mātua langa le aia ma se mātua e nofo a whai atu ia te oe te alu e whaile mele.
Ia, au whaafonga mai fo inisi o tātou ta mama tina, o kou isi au kuku awhile nei tu lou le lo ngutu male afi. Langa a palau vale maritangata, e kei meo ke kangoi view lau profile, sole. O isi tangata wo ono sfulu, lau ki kiro 5 tausanga, ongo sfulu ono tausanga, e tate iloa i le profile o le atalo le matua. A o le ngangana o lo whaatino mai, ia sa oi upo le pese, e tangi le fatu. Ia, nana whapea na atu lau se tala mo tātou le nei vaenga le afiafi ona wa umo le tātou vai aso. Manatu e eini tala sa e whapofonga e le fia ilo mawhau. Manatu fo e eini tala sa e fia ai. Ia, ai o le ngaluenga le tātou li tonei, o le momoli atu mo oe. Ia te oe la le poto ma le ata mai e whaavasenga ai. Ia, ke loa le me tu ai ia. Mea le lei, te lo foi me tu ai me le lei. Ai fa mole awale, au mai e ir mako inbox le langa i kumu le mako inbox. Ia maki ngai roka fai ai i le tautala no mai. Ai manga ia kako mai kako wefa. Tilo ane le tawhawhawa si vaenga naio. Cecilia, ia o ai fo leulua ia li. Ia Luisa foi mono, ia Amelia, ia Otina. Eva, ia ma Christina. Tanu wasa male toa telo o mai kako wewa po le ewa vaenga na. Ma wasi na taime musika ai, sin taime ata ai. Ia on kako wha ma vai ala ia le isi se fia fusu. Ia ako fia fusu ngei mele a kia ore, whai aku meko ke manga oi. Lusu lima minuta ntala fitu. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental. Ai e ia inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale. Ua e malie atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu ono fitu lima fitu. Lua fitu ono fitu lima fitu. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Ma isi la fonga i le mai ai o le tausanga whaale tupe, i tausanga uma. O le awala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafituiva lima tasi fa. O lua lua, Fafituiva lima tasi fa. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Leo tula mali tato te milo wati le nefo vanga la fia filu sulu tolu minuta na tano le tula fitu o ningali ate ole lango malo sino le tato por kalame ya fia fiti tasi ole Accounting 2000 fapenao na so soni me le tanto por kalame pe afape e te mo mia le lanto so soni ia ile telo au la fonga tutongi yo o tupe fu ele te tau e tutongi ngai polonga ilo mafufau o ane ingalo ya te se te mi no tango le batu telefone le Accounting 2000 ia o ila tolo fa pena na lango sua mole tanto por kalame ia fiafi tantasi panga solo tanto musika mole mana vangaluenga ia ngata folo la to fiangai marsifi po ia mai la to fa pena no fiangai male kuko na fiafi speaky sau mai in le fantastic pe Awe sau we ai au popo ua maona sali mafafao i totonu ole ato Piki awe sau we ai au popo ua maona sali mafafao i totonu ole ato Oile aso sau piki ua iva Oile aso gafua sau piki e mu
sali mafafau itotonu ole ato Piki awe sau Sau e ai au popo Popo au maona sali mafafau itotonu ole ato O aile asolua Alu piki sue sona to alua O olo aile asolulu Sau piki e veke ole ulu Piki awe sau Sau e ai au popo Popo au maona sali Mafafao itotonu ole ato Piki awe sau Sau e ai au popo Popo au maona sali Mafafao itotonu ole ato So tofi, sa piki uma osi osi O ile aso faraile, o piki na ele maile Piki awe sau, sau e ai au popo Popo au maona sali, mafafau itotonu ole ato Piki awe sau, sau e ai au popo Popo au maona sali, mafafau itotonu ole ato O ile aso toa nai, sao piki malana whamai O oloa ile aso sa, o mai piki masiana ava Piki awe sau, sau e ai au popo Popo au maona sali, mafafao itotonu ole ato Piki awe sau, sau e ai au popo Popo au maona sali, mafafao itotonu ole ato Elena, whaafifianga lena mai le Fantastic Band vai le ulo piki. Ngā lu piki o la mole a sau piki makua I ma o si whaale kongu. Lona winga, pa moe o le a le aise me tupu ia piki le whai ungole ne vai anso. Ia, mata whaonga mai vai vau. Whio nalo te ile tātua tunu. Ile nei whai wanga le whiawhi ma le tautua le Radio Samoa o se furulima Iwa Tolu a mo. Au le whanga solina tanto musika, ia se mai whatalo whamwhawhiroi ni e tātou paanga. Ia lo mafuta mai sina leo talo whawhawtai le whatasi mai le ni e whiawhi. Pawa mwe nasa monuia au whiama unga luenga il ne fwy anso whawai le sina. Lungo le tanto YouTube channel le ulua ia li ilu isa fwy mono ayu talo whamalo ngā lue le ulua ia li. Ile ne fwy anso whawai le Christina tanu vasa so I fomonuia mai melpone au se tālia. Ia whama mwe fo na manuia ia. Fufuanga por kalame Christina mai ate oe masio ainga I melepone au se tālia. Mauliko ia se tu solo malor se fomonuia. Whamtele whaatasi mai Lucia se so tan lofa Lucia. Mauliko ia se tu solo malor se fomonuia. Whamtele whaatasi mai. Whaatalo whatu fo ia nasa a fitu. So I fomonuia whamtele whaatasi mai a nasa lo fantu. Ia le ngata fo lea motu tuala Filippo. Marinas le mafuta mai so I fomonuia motu tuala Filippo whamtele whaatasi mai. Ile nei fo vango le fiafi. Ia, so ia lau pepe ione tinonga tan lofa lau pepe whaatele whaatasi mai. Ia, le gata fole whaatalo whaatu so ia o wika fiolai. O whape waru kakaleo o lipa isara e luai. Ano whako o lipa me sili ngai ke maua peale. So I fua malolo ina I lau sungar ki a kongo. Ano whaatu. Mama ia whala au se usa fo. Ia whala au ingu. O ke whakamala ia whala au. Ke leo whala au fungisi whala au mawhailau kusi. Whatalo whatu ia tawai asiata so I fumaruia tawai. Whaatele whaatasi mai te Vinci Leonard Malor so I fumaruia. Alo whantu whaatele whaatasi mai le nefo ia fiafi. Pio le ala so I fumaruia I lunga le tanto YouTube channel. Alo whantu whaatele whaatasi mai pio. Ia, ma le tanto por kalame musika so Floi. Ile nefo vanga le fiafi ma le tautua. Ale Radio Samos fulima I vitolu a mo se fulu fitu minute tala I tu la fitu. Seta se aso ua fai sina leva Na ho alu ai lau o mateva
sido mai po fea Sawaruya Dari sao sao Jesu emea Usulau kama ualabia Le pusa isa Male po lene ruai la pei se masina
Ela ia masesi o loa po le alko nga kuluku e lau lupo nga o ya. Ia ala kalaka nge lau lupo fai so le epe sta lau kuluku lipo. Fai ana kala ngai lau po. Ia mama vera o eri ke wa ingi o lau lupo. E makaukia so le musika tato le vanga la fiafi. Tina nga wang maro se fumuruia faaftel fata si mai loto TK alo fantu. Faaftel fata si mai le nei fiafi matato por klame fanga solo. Leo nga upu to muli fantano fantu leo nga upu. Ya le ngata fule fatalo fantu ya foa famina. So fumuruia alo fantu mo to. Ya le ngata fo le faaftel fata si mai le tato por klame musika. Mole manavo nga luenga tavaya siata. So mido te tale tu la fitu. Come on RP, let's show them how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why, oh, why? Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. And now I feel like a fool that's in love with you. My heart is aching and it's broken too, babe. But girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Tell me why, oh why? Oh baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Thinking back, I could never really understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on.
whakamatango funeral sunga ya Richard Parker manisi na whatunga mo tātou le nei whuvanga la whiawhi. Ina wa 5 minute le tutoa na tālo le fitu. Ea ona o se antule te mamoli antu mo oe a tātou tala mai sa moa sa e whafonga ye le tāo le vadu le tai au. Ea malitu la sifuru malilua i le au mauli. Ai mo tātou le maua se awa noe te whafonga mai i temi nei lua. Ea o le tāo le fitu por te e 5 minute le tohe. Ea ona tātou mo lolea. Whalonglongo whafonga le te whasalawina o tātou tala mai Samoa. Taua ve whaatasi o whaigata Whagalo nei mawhauwhauga pe aisea Le alofana vea le mataua whaavae A o nei ua avea mateua mamae Amma vai o timuga Ua lagi lelei Te aise le pogisa Nai lo meuma Oni asu a lelei O asu a masei Fai le tonu e ilo a lemoni Olo alofa ole la o tu mau pe aloita Le alo famoni le fa pena o na uiga Le nei la lo lagi ua tu mui fa o sosoga Ia te patau la i tau nu o manaoga Amma vai o timuga Lagi lelei Te aise le pogisa Nai lo mea uma Oni asu a lelei O asu a masei Fai le tonu e ilo a lemoni O lo alofa Aise le pogisa nai lo me uma Oni aso alelei O aso uamase Fai le tonu e lo alemoni O lo alofa Nai whavifianga su whiwhloi mo tātou le nei whuvanga le whiawhi male tautua le Radio Samoa's Fili mai watolu a mo. Whantalo whātu ia Selina Siosi. Ma lo le sui whumarui lunga le tātou YouTube channel. Whawatei le whaatasi mai. Ia alingata whoilo le tōtelo le tātou tiro maua ma le tātou porkalame. I mota malawa so se tunu o le nei langiro e mafuta mai ai whantalo whātu mo oile awa ma le whaalu. Alos wharaina nei mātou. I New Zealand nei. Ina wa te tasil minute na tāne o le fitu. Ia au le lava maa ia la fiafile a savalivali o le lava maa lama mātou nei. Ia matulanga pe o nei eile a fiafi o le savalivali. A fiafi o le whai o singa kolengi. Ia o le fiafi o le whai o sina whaafu, sina wha marostino. Ia po a whangia ngā ruenga whai whale. Ma sili matau o le maua singa keime ngoi ngoi ai. Ia wai o maror keime o le kau manulu. Ia ngale aia pok. Ai pok ia ka kou ai misi paipa pok moi iu o ka mo ka for sui fuanga fa se fer vai vela ia la kou
Lelei, te wha umatu tātou pese na pia uma tātou tala mai Samoa. Tātou fitu mai at whaafongi tātou tala pe ona iel ni vangara fiafi. Tasilima iwa tu, amo. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Fia fo e whaatalo fo lo tātu o tunu tawalunga le nei o le ngāruanga usi mai alau whaafonga. O lau manu i ai nei se tāpenanga whaale tū la fono lo whaamoe moe tu ina tuai se tālo sanga i le whaamsinonga māwalunga. Mo le whaio se polo a inga le tu mau po se interim injunction. E tau fia ai le whaamatu ina tu o tupe o le polo keti miliona. Ai tā lia se fina ngalo le whaamsinonga. I le tangi o whauru atu o le vaenga e pui pui ai a te tau o tangata. O lo fesiringia i lea tangi po se fina unga whaale tū la fono. Pulenga le lei suinga o whaia le malo. I le whiriwhiringa o te fono masui o komiti o fono whaamae. Ai se tala le tamai o marienga na sainia le vaia sonei. Mo le whaamatu ino vai ngā tupe o le poloketi wale atina e manuia. O nuu mafio anga i tūmalo. Wa whairoe le pāle mia. Le sunga la auria le malia toa le ua te apolate wa fosi le whairoa inga matu stala. I le asolulu ina ua mai ale fono le kāpeneta. Ua lima se fulu i tūmalo. Ua mai a sainia marienga. Tutoe aina o whaasale le angalua. Le olo tau fia le whaamatu ina iaiola na miliona. Valu se lau wafe tā la. Ono tūlanga whete na i whina ngalo le tūmalo. Masuinga e le whiriwhiringa o te fono. O le komiti o le fono whawae. Le asunga fua na saini ei marienga. Sa na o le fast food valu i tūmalo. Ona sa iai toa. I tūmalo si umu mano ama tasi. Au iei sa walinga le tunu i le masina lona lua le nei o le tausanga faudu o luono. O le ua whailua whalawa i tere le dipoti le ofisa. O nu mela wha maumauina le malo Samoa. Ua whailo ai wha maumaunga o tangata malanga maisi a tunu o le lolangi. Na whea Samoa, i le se furulua masina o le tausanga umawai lua o lua lima. O tangata asiasi ma tafu whao mai i le atunu, wa nu mela tasi ei New Zealand. Le ai valus fultolu afe whaase lau maleono, tangata tafu whao na malanga mai ai. Pito atu iei au satalia, e whaas fulfa afe iwa se lau ono se fulfitu. Peita i te lere e se senga o ia foi numela. A wae tu sa male fast food tolu afe. Fase lau tolu se furuiva le numela. E maua lunga ile au tafu fao mai New Zealand na iloa au satalia. E menino mai ia wha maunga e tere tupe na masaa mai. I le tamau aingo le tātu o tunu mai lea au wha inga tere o tangata. Sa tafu fao mai ia tunu e lua. Oni pa anga tō tino o Samoa. Olo olona tolu tangata na malanga mai Amerika. E se fulu ono afe iwa se lau fast food fitu. Ma tangata malanga tafa whao mai Amerika Samoa. E valu afe valu se lau lima se fulu. O le tasi o wha maumonga o whaido e lea au nanga le malo. O le toa tere leo tangata tafa whao. I le tausanga umawai e tu sama le iwa su tolu afe. Tolu se lau iwa se fulu lua. Sano nofo ma wha mautu i fale. E umia sa o loto e tangata po private homes. Wha pea fale o lato a inga ma wha au wo. O le ono se fulu fitu afe, tolu se lau fitu se fulu tolu. O tangata tafa whao ia sano nofo i fale tani malo. Pa fale nofo to tongi tu ma tafanga. E valu su wha afe, tolu se lau fitu se fulu, tangata malanga tafa whao po tulisi. Ai o le au wha inga e ono se fulu iwa afe, wha se lau fast fulu lima. O tangata ia na malanga tafa whao mai. Ona o asia singa i ainga mauwo i Samoa. O wha maumaunga foi wa wha ilo nei ele ofisa nu mela wha maumauina. Mo ilo ai o le tausanga e lua o lua lua, wha solo mai le lua o lua lima, na matua si tia maua lungai tangata na malanga mai lo tātu o tanu, ma i lātou na malanga e se atu, ina ua tua nai le wha mai COVID-19 fulmariva. O le suinga le tufa tufaina o le so soni tupe mai le malo moa o ngai lo tātu o tanu, o le ua wha ilo e le pāle mia, o a o ngā le malo e ngafa le tu inatu o se leni o le so soni, ma komiti a fono wha vai, leo le a ngāluru e i maurua onga. Ai o a onga e kale sia maa onga tūma oti, o le atu sao i ei tupe o lea fisoa swani. O wha mautua i fo i le te tai o le malo, o komiti sa whea ngai ma le wha onga ino tupe, o lea fisoa swani moa onga le malo,
O le ale to e whaongaina, a wā o le atu tasi i uru a onga ma komiti a whono whawae. E se furu walu tesi ma le 5 miliona tā lale fisoa soani a le malo, mo a onga ilana polokalame, mua whaingoa ina o le One Government Grant po le OGG. E toa whase lau walo ma whanau o le tātu o tunu o lo ngā lulu e nei, i lunga o wā te tere o sami e tunu i whafo. Ai mo le company waalawai o le Mediterranean Shipping Company po le MSC. Ua whas fulu tau sanga o whaipaanga pēr ma Samoa e ale le company waalo tātu malo, e ala i ngā luenga whaseila, mo tama whanau o le tātu o tunu. I le whawhtei ai e le malo Samoa o lea sao tāua, wa whailo ai e le fionga le sui pāle mia, le fionga toi lupe mau i au tele pōmuri nuku o ne semo, i se whailo inga masui o le wa Mediterranean o le Magnifica, lea nā where wafu ia pia i le sa tofi o le nei vai aso. O lea lango le kompania e ala i ngā ruenga whaseila, o lo tautu ai ala ma whanau a Samoa, o sa saa mai ai le whase furu miliona tā la, i le tamau ainga o le tātu o tino. O le awheo Samoa e lea Mediterranean, mo whaalu ai o na malanga mai i lo tātu o tino. E toa sfuru 5 whanau a Samoa, o lo ngā lulue i lunga o le meli o le Magnifica. O le walu wai aso na o ngai tina e toa 5 se furu le porokalame o le sui a lofa, a le mta ngā luenga o tina amatama i tai ati na e o fio anga maanga viso tai. Wa taua lunga nei le si ma ave o lātu ainga, o la au sui sui fau mai lea porokalame, o le a fisoa soani e sui aila e o le ainga, ma maua i foi se tupe fisoa soani i ofu, e sui ma whata watu. E toa luas ful fitu tina mai sa vai, a e toa luas ful tori uporu e au fiaisi ali ina awai lea o onga, sa whaatino i le vāleo le masino o ke topa ma te sembo le tausanga o mawae. A e sa whaia o ngai nisi le autale nia ma papoto le sui sui, mai le atunu o saina. O le vai o so nei na wha mautu ai se marienga le vāleo porokalame, ma le fisoa soani a saina ma tau awa i loa ma la au sui sui. Le ua tofu i a tina ma se ali e to tasi ma la au e sui ai la e, ia ma amataini a lātou pisi nisi sui sui. Tasi leo to mai o lo una ia malosi, ele mtanga luengo tina mtama ita i le taumu whailawa e fesoa swani, i le ati na eina o le tomai o le sui sui, i tu tonu o nuu mafio anga. Manuia tere le whai ungo le vai aso, soifu. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. O le naua mawhai ona whaafonga le tātou tenu le te whaasalawino o tātou tala mai Samoa mo le tawalunga i futna o le tautua le tau whautanga vai, tipe utanga vai mo le whaasalawino o tātou tala o le neiva yaso atoa whaatese ma le nei yaso whareile tātou tau pule i le ola malmalo si mai le atua e au lia le tāo le valu o le tai au le asonga fua le vai yaso a sau le mwhai ona te maua i sisi ona whapoponga o tātou tala mai Samoa pe ona masani le tautua ia ala Radio Samoa Swilimi Vitonu Amo. Tātou se e mai se vainga le talo le tau mo tātou le ngata whara le ngata i whara le tātou tinu markalena on whainga whaiva Louis Freeton le o tātou se e atua i le tātou talo le tau ia o na whanga solo ai leo au fufuanga mo le aso a tai au ia pia whapena sa uni se whainga whaiva a Louis mana tua fwoi o le talo le tau le mai mo mātou a ia o tūlanga na e aluanga i le tātou talo le tau ai o tūlanga i le talo le tau le aso a tai au ele ilasi so kā koe pule le menga a fa mai le va ai tau e le leitai au ai o ku kai au kimu ia o le tau wa mo e tatu o le tau le na ia wa fa penga ngi me o le kau a fa ia ku ma ko ngi le lipokinga mai le va ai kau le lei ai o ku kai au e fi ko ngi lo o fele mo sa wi longa wingara ia o tulanga na ia le lo pe vai me lo ia wa la ki fa ngoka o mo lo ia o e mo moi manatu o le alangi le lei le ka le no fanga ka son me kaleno whainga whaiva lo te wētu, se ia pa ia na solu o le vai aso a sau le lei e kaleno whainga whaiva. A mātou whaiatu le kaleno whainga whaiva lo no winga, so se vaenga e teanga iai, o lo o whauma solo i leia. Ne ai pau ia o tūlanga o le ai le ofe malau kili po o lau upenga, ia manisi vaenga e te fie te whangotai, a le mawaisau ia lo no winga, ia le lopo feme wo iei o kakou sami, a se vaingala nei tau le tau mo tātou le so tai au, a pena foi mela sa se pa ia le solua o le vai aso a sau nei. Luas Fruti Creedona
malu mo tātou le so lua sumar whalona vevela pe ona iai no sone le la mo tātou 4 minute te le tu la fitu le tauna le la mau mali atu lus 4 minute te le fitu le fiafio le so langi le leile talo tau mo tātou le so mai la vale tai au whanga solo mai la woli ia ma tūlanga pe ona iele nei vaenga ne fiafi vangana ai nisio vaenga au kila ni sa whapena ona whauli ia pe solo timu fo inisio vaenga ai la sa matelea ina le leile talo tau mo tātou ile so ola so tau le famowina la whapena fo la langi leile tau mo tātou le so tau luas fruti kirilo na malu luas furu male limba lona mafanfana pe ona iai langi le fo li talo tau mo tātou le so tau whanga solo atu ile a so sa luas fu martasi tikirilo na malu le wa ye tātou le sa ia male luas martolu o lona mafanfana pe ona iai whanga solo atu tātou le so ngafua langi le fo li talo tau mo tātou le so ngafua ia se ia pa ia le solua le vai so asau sa ni sa whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa le whamawina ile nei fuwanga le fiafilangi le leile tau mo Samoa e lo tu mau pela patainga ia o timunga maro losi nisio taimi manisio aso patasi ai ia male va ai o le tala o le tau susu nisio taimi ia pe o nei ele tātou tala tau mo Samoa tu mau lona vevela ile luas fulumaliva tikiri luas marfa lona mau lalo pe o nei ele tala tau mo le tātou tunu o Samoa pe whapena ta pena sa whainga malanga ia mo Samoa ile nei fo i vaiaso por whai ungo le nei vaiaso ngata i whano le tātou tunu le whai mai se fulu valu minute te alvalu li tai ao suara ngata i whale mo au kilani mau mali atu le awhal valu le fiafia na nei ngata i whale one hunga luas fulu mare 5 minute te asumare tasi le tai ao suara ngata i whale mo one hanga ia mau mali atu le luas fulu 5 minute te asumare tasi tasumare lua i le poa na nei Whanga solo atu tātou i manu kau het 7 minute tāso maritasi le tai au. Suara ngata i whale mo manu kau. Mau mali atu i le 5 minute tāso maritasi i le a fiafia na nei. O le no whanga whase enga le whailo mai muri mai pintu se 1 minute. Tā le se 1 maritasi le tai au. Suara ngata i whale. Ia, to e solo atu le ngata i whale i le 5 minute tāso maritasi i le a fiafia na nei. Tātou se emelo se vainga le kalena o whainga whaiva o le so tai au. Aso sa so ngafua mala so lua le famasi vanga le ia le langi lele tulanga ngati fale mo tātou ia ava ilu saunga le mu tele lava fo ina fa le tonu tātou le whainga whaiva ia ale mei tau atu whamaile ofisa wa ai tau langi le lei le tulanga ia o le whainga whaiva mo tātou i le whainga neve aso se ipa ia le aso lua o le vai aso asau tala lana o le tau ngati falo le tātou tinu marka lena o le whainga whaiva reportia mai mo tātou i le whainga o le neve aso E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Aua e te vaai tua lafo. O le upule nei e maua mai inisi o anga whaafale uporu. E manatu nisi o anga ia whaamata pea a tūla fale. A tufani lafo tonga, e masani e le tau whailonga ina po o ai e lafo ia ilea ie malea ie. Na o le tau mai lava o le suafa o le tūla fale po o le matai, ia mafua atu e le au fuatonga, lo na lafo. E masani o na mai tau e tūla fale mai uma o lo o le fale, po o le malai foi, i tū a inga ie e lo ave i le tūla fale ma le tūla fale. E iai la le au ula foi lea e avantu le lafo, pe e fai si patua vea tele. Ia, po le tua inga i e tonga foi lea, turi whaalewe lave na whaanatinati o na teu. Ia, o na ua vave mai le whaalewe lave. I e fo ia e whai o le mātua tua, to e malo e pei se whalalili le to singa o le lau ie. Ai a tā i oe pei e sasa oe se fusipa.
O le lafo la ua taatia i o luma. Ai ua e le tilo iai ona o le leanga. Ai ua ave lava lawa ai i lafo o isi tu la fale. Ma tupu ane ai se langona. Ai se a ua alu ai tonga le lei i isi. Ai saule i leanga i antea. Mana tua foi o le tonga lava o le tonga. E le faiumu le isi tonga i le isi i e tonga. E iei la le o sovale masani o na tupu a e. Ana toe fi nau ai lea e avane se isi tonga feo lolo. O inae mau ai le fao tuanga lea. O le vaai tua lafo o lona winga o le mana o e sui pe toe au mai se isi lafo o na le malie lona loto i le ia na avane. O na tali lole iai o le fao tuanga le nei sena aua e te vaai tua lafo. O lona winga o le tonga lava ua lafo iai o e mua talia. Aua le mana o tele. Awa o le winga le nae ta ua e Samoa o le mata pepea. Tautua nā ma o tau le whanau i o tau fia ma whaafitai i le manu e tasi ua e maua i o lima. Ai awa e te toe tangi sā i manu e tele o i le vau matua o le mea le nae ta ua o le vaai tua lafo e leo se tū le leilei tū. Ia, pe whaapea fo. Ia, tautua nā malu tantu whale upolu ali. Tau mamau ma lea winga le lei a li mai i au tau o le vaai tua lafo. Se so ia tau te tangi sā ma mata pea i mea tele. Manuia lau whaasonga Samoa. Tala whalawa o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Yes,
na ositoya ina le lale ua matela ina Buena safalinga Hasa filipilinga Emoni e alaba ita Ete talanoa Ete leiloa Manasura tawalanga no Eala na ole taulunga fole na ole tanto por kalame pe ona yele tautua a siama tuipea Antonio ya mali tanto por kalame na ili nevanga la fiafio le maufa samo moni ya pe ona e fa fonga mai ile tautua ya pe ona ile aso ngafua se e pa ilava iona aso freile o vai aso te tasi fatalo fatavaya siata lulu ya li Luisa fui mono ayu After fata simai le ngata foile fatalo fatu se uso ya pira eneliko Tina ngawang fata fata simai ya malito telo na yetato wo na yetato pa ngale mau malitato por kalame Christina Taruvasa Loto TK manote fumruia fata simai fo famina leonga uputo muli malito tele ya ona yetato wo pa ngapi ona mau malitato totua male tanto musika mole manavo ngaruenga ya ole nei foi afia fiolona aso faraile te walunga ye fi am ngaruenga le tanto tinu fai foi sinda teimi te malo lo le yai ma relax ai ya ma fai ye malo longa fa polofesa ma fa solo yo ma fa faunga ya ma ku leilo singa V8 manulu o ya lenga
te fai lo taua paua paula mane tua au wa mano le moa whanua sola i tai le moa wholau loku wa asa tu tala noa safa a moe moe atu i whonga noa ole e ua leo o usu e wo foa ne moli mai a poli maula ua emo mai fa anoa noa ola uma a tai mane ua a mea fo i se fai koloa Tangi e uangi ua lola ua e au o le sami ua pa ule fetule la satu i le mai lua mai mo matangi a o ai fo i le la ua tu i le au le sami ma e lai o la u pele la uma amora fo la ua tu i le taita fola Sia uluku e sili le la lelei E se fo ia la tifina io na ponei Ai te le fa aea ina oe Ua lairo ufa a benei E le rosa a fai lea mo usei Si fonga matanga fio le tantiana manisi no tanto fantunga le nevanga le fiafi o le ai que je pesa i mo si vai con i au ka fa lunga ki ka me lima pi malo fu li me malo si mo nga so ye nga foi la fa le ori malo si me fa kanga me yo tu la maldato te bilo wati los fruiva minute ia ua te ai tu fitu na minute ada tana le lo ina pefa peo yeso family ngala sfana mala soifua avnol tanto lo ina mo tolu fitu tan silima iva tolu ya lingata foro lunga le tanto Facebook page mala tanto YouTube channel ya po le tanto emaili on air at radiosamoa.co.nz atato watu savel vali atu matato fa longo le pesen mon mana o mai lulu ya ilu isa fui mono ayu oka makau kia pese o lo nofo mai la tuni Singka ko fa longo Ina
It's summer, a time for reconnection and sharing quality time with whānau and friends, but a time that measles can be shared too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, check that you're protected against measles. Having 2 doses of the measles vaccine is the best thing you can do to stop measles spreading and protect those you care about. It's free for most people, so visit bookmyvaccine.nz or contact your healthcare provider today. Sunga o whenga whakau e lo kawa le whau maunga Max Ila. Seanga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua hei ta awale ma pa o tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga business. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. If so swani fo ile Accounting 2000 Limited ya te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. If so swani fo i te oi, e maua la fonga toi fo i mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, ile telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi fa. O le polo kalame o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea i lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fisosoni mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngā sengase o le fatu. Ma le ngā sengase o le kanesa i whale mai e lua i Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane i le upenga tawhailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Tasilima i Watolu Amo Radio Samoa. Leo atu la maile tatou taimi le wanti le neia fiafi luas furuma le 2 minuti o na tā leo le valu le tautua le Radio Samoa se furu lima i Watolu Amo. Ya mo oe le ngata fo i leo tā whaonga mai vai vanga le tatou tulu ina ua mai ele tele o whiaunga luenga sa whiangai ma le tatou tulu i le neiva yaso malo le ngā lue malo fo i le wha mano losi a maise o i lantou sa whapena o na momoli ina na ia tātou whanau i au onga le fo te vai e tu tilo maua po o whio sa moi i lea onga le whingowa i a kua koe fusu ala tau so le wo ese le kulanga le wo i so le ia le tupulanga le neva i teimi mo le a mata i lea onga i se mea fau ma se mea le lei ina ia tau i le tau ti ngā nei mātua. A ua le uang ia mawhi ai ngai. Le ngaka i le vivesio le sia onga i le sia onga. A le ngova i ngia kua le fui fufusu mai le sia onga kiro mai luana po whio sa mo i le onga le. Ma tau tia. Ma salo ai ono le sawa te lunu ngi meo ke fongi. Ma le si vaenga le na. Na o mawaina le emaili le matou kolisi le Monroe High. Ma whaailoa mai ese la pata inga al pulea onga ma whaia onga ina ia tautua nā ia alo ma whanau. I lungo le mene o social media. Wa matao na mai tau wina le toa tele ia o alo ma whanau e whaile mele o le TikTok. I ka me fui le iro ka le ilo whaingi mea. E o le vaenga la whaisi te le lo le email le a o nga masalo foi e ta tau foi nisi kolisi o na sen ia le email le na i mātua. Wa le telo te mea le o ilo i mātua ia me whai e ta maiti wa me le wa ye wa le lunga se kua inga me ilo e ka miki whai o le vaenga le o lungo le social media. Mo kele le kua inga mea le ngaka i le Facebook i o le Instagram ia maama ngisi mea wa malama tamaiti i o tātou i o mātua pe kasi ale me lua whai ia mai ngaro malama ai o le telo isi mau mea e o malama tamaiti le whaatino ina
O lea autu whātua ila ia te oe fo ile tu se mele imeli lea. Masalo awa pea o ngaso walo ile kolisi lea manu ua hai. Masalo aiwa e mawa ina le imeli le na. E ta ua tele male leile tu ai ngā imeli le na. Ina ia whailoa e mātua e te tauna la patai whanau. Le onga tele o le mene i o social media. A maise lava lunga o vaenga lea o le TikTok, matulanga o Instagram, ia manisi vaenga o le nai e malama i e tamaiti. Ia wa tulanga lava fo i e puipuia whanau, ia maise le tupulanga i le songa o i lunga o le social media. O tele fo i lātou o whapena no whatino ina ia vaenga mātanga ama vaenga i le te tauai. Ia maha awhiai ia aloma whanau. A maise lava li tūpā o tamaitai. Lono winga e tā ua lau tala noi le whanau ina ia alo ese mai. Ia mawaenga nei o social media. Whaongale teimi whapenau na whai ele mea onga. Ia ina ia fsoswani ai mātua. I le tauti ngai le usu le tae au. Alu i le awauli. Alu fia moi le pō. Ona o le tausinga oe le tamama le teine. Ina ia hi ule leila wa onga. Ko ke loo ko whanau. Ko pulanga. A whapeo le te whaafonga mai whalongolongo mai. Whao ngā tatau le awanoa e maue te a onga i mai awa oai. Ai alu lai le a onga. E le whatamala o mātua. Tātou tantala noa ia tātou mātua Samoa. Wakau sila fia le kau o kou ofua onga e whai lava si taunga tāle mele oi. O ke leo iloi, ka iloi. Wakau whai ngawes ka kou complain de malo, ia po whea aluanga i ele complain o ngei mea o ofua onga wo whaisi. So le kau o le lori pusa sa so le kau o ofua onga sole. Oi, e kasi ale ofua ka mai kiki sa mai runga le whase lau mongupu. Pe awha pe sa wele top sa wai male, mara sa keke por ofua e vanir whafonga le tātou tinu. Asa umara le ofuai, por ese keke, o le ofutino por mitiafu, sa wai male jacket. Okai. E ke whaalongo aku amakua i maku kuro, lau kiwi. Ai mai siana pe whapeo oe, ia e whaisito a telo o tamaiti. Oi ka ngā le whikaifu. E koi kikia ova male lua, fele tau, kala marsa, ke roa tu te whaamoni male tala le na. Ile tau o mea onga ofua onga tamaiti ia whaapopo iai male tau o mea onga whaapopo kui i maripidi ia onga whaapopo kui i male lunch whaapopo kui i ma mea whaia lea onga ia wale ia sea onga le ngime whai kupe whaia i kakauanga ia sea onga ia ia tātu te whaia o lea lava le lima vai o mātua e whai lava i mātua ono lea lofa mo o ele tamamaritini a onga ina ia I umanuia la wa onga whanau na unga o mātua ia maua selu mana I manuia molo molanga ia mauma ila wa onga e alu susenga luenga e kokongi e kuper kambamar ki nganga e a onga ia le imeli lana na mai le mātua a onga le ona ia siau whanau ina ia tautua nā tātou mātua lapatai pe whaatonu pe tala no I whanau I le tūlanga o social media o tele ina fia niso I lantou I to tonu o kolisi maururunga ma onga ia mata taufu ia te ona e siaki ia telefonia lau whanau ia ma vaenga na o I pia po anga me makamakai po anga mea e kolosi soro tau ia te oe ia ona e whaiar vaenga le nā ina ia mauti noa saunga le mu ia le whanau matulanga pi ona iai ia le awa onga o ia ole ne fo ia tu sanga nai vangara na ia fa mo la fa pena na senda tu fo ia le a onga seu whanau ia tulanga ia la patainga ia ma puipuinga ina ia saunga le mu alo ma whanau mo tatu tenu tanto fasil silanga ole taina le tulai valu o le tanto proclame o le tatalo mo oe pe ona ia le tautua nai tina Salome mitso moe le ngata fo le tarsanga se yuli puliti wantoa ia pe ona ia le tanto proclame o le tatalo mo oe fasil silanga
Awana ngalo saulo mingo le tusi o so ngā whate sei ma le lolo minga o le vau filifili e mawai whatu penga o Samoa isi sifo tutui la mamanua o nisi o tāla tuu o Samoa o ana ngā upu o le mata whaioia le matai le whainga o le whaala vlave pe o le whapoiponga ma liu o le so singo a inga fesila whainga o Paolo si i whaanoano wharanginga o le kanaisia ma le tele o ngangana whaanolonga Fitu sultanalo na tau na ofisa lava radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue i Manukau e te mawai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tasi lima i vatolu. Lua no lua tasi lima i vatolu pe tanga iane i le shop at radiosamoa.co.nz whai mai esau oko a tātou tusina. Wa umar tātou whono le na ale masina wa ai ale na whaiela susfurwaru. Ia, se e mai tātou i le si pasi silanga lea. A inga sā lua whau, mātou te whātolo watu i lau whaafunga anga Samoa, a maise le tāpua inga malu a lau whangaluenga tutofia le tua. O loo ai tau malele ma whaanu e sea, e so se whata whaitaulanga ono le tua malana tala le lei tulou na lava. Ai whaafuata so mātou leo ono le nei whaasalaunga e whaasilotonu. I alo ma whanau whaapea paolo ma ngafa e maruai so mātou ainga. Sā lua whau le pitonu o tawhito i mangiangi. O le awhatonu ina le tātou ulua i maafutanga o le netusanga. I le mota o le fionga le teta i whono pai a tea whaifua. La wha ele i le tuatusi. Pe salo pleisi o tara i le aso tua nai. Aso se forma fama si de tolu o luono li tu la sumar tasi li taiao. Fama le mole mana tua mai lau na fonga e pei ona masani ai. Tatalo i le lofo le tua ma moli atu lo tau soifua. Maso matuola i le aso ato whaina. Whawhetai o le taita i whono male lau lau a whono. Morisi whaamtalanga e te fia whesiringia whawsotai le telefoni. O lua tasi o valu o. Ono tasi fituvalu o lo tasi o valu o ono tasi fituvalu i le ava malefa lalo mafutanga sale au mua i au kilani fasilsila atu yalo matama fana umo le ninu o sale au mua o lo alala mapapa au iso se tafa o kilani New Zealand o le afai li tanto furutanga i le aso lua sifurmal valu o Februari le tuatusi valu awa street o Tahuhu o Tahuhu Rugby Ball Full Club ile itu la sifurma le lua anga ile tolu bo uma kako fa fontangal na le faye ile o Tahuhu Rugby Football Club i o tau ngara umar ka manga maka sifurma le lua na lila pesawa ia lena paula na ne tato fa sisilanga na lo tenu mai tau si ko nga ko si akia kulisi va ngalea It's summer, a time for reconnection and sharing quality time with whānau and friends, but a time that measles can be shared too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, check that you're protected against measles. Having 2 doses of the measles vaccine is the best thing you can do to stop measles spreading and protect those you care about. It's free for most people. So visit bookmyvaccine.nz or contact your healthcare provider today. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni whi aweai, maisi,
A fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances. Telefoni o valu selau lua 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 lima whavalu. O valu selau lua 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 lima whavalu. Avia maua sosa Omega ka Iana lowi moa Omega ka Sabale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisi le Omega ka Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas fitialu. Awal suia le ngila wa le kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela a. Pauna nana e tātou whāsirisilanga lau tanu mai e tau nei fo vanga la fia fima le tautu al Radio Samoa sfalibi vitolu amo. Nisi vanga te fia malamala mai vala umai le lua no lua tansi lima iva tolu lua no lua tansi lima iva tolu. Ya mua tātou whāsirisilanga. Valu miru te tāle valu tāle valu le tātou porkalame o le te talo moe. Awhai ua e musu Sei whai mai saupu Te atua e ai fia Loa lo fa valea Ua e tuyo totoga Sililo mativa Ile tamao ainga Selilio ivanu Sasalama imoau Saole taeao Tafia saoloto Le sami loloto Sei vagana mai So saolotoga Po fea
Nai fa fi fianga mo tātou le nei foi vanga le fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima I vatolu amo. Ina watu lai maile tātou teimi le watu tolu minute o na tālo leo le itula ia valu o le tālo le valu o le tātou porkalame ia pi o na masani tātou ia o le tatalo moe mai nai tina Salome Micho moe le ngata fo ile tālo sanga se yuri puliti watoa ia pi o na ile la tautua ia fiafi o aso Ferreile o Vaiaso Taitasi. Ia mali tātou pese leo na se le rol tātou porkalame ile tātou tatalo moe pi o na masani ai.
ia elela le saua ape ama ao e malingi loi mata ilava ua o te patu Susana Oivan Maalimai ya oso manatu Atumo onga e olo wanganga Tafiava ai o alofaanga Nai whawhiwhianga mō tātou le nei a whiawhi mai zauso ia wautala ulu ina ua tolu minute ua te aile i tū la e valu. Si mai at whaafonga le fufata si malitina ia Salome Mito Moe. Ia, mali tātou porkala me pei ona iai le tatalo mo oi le nei fuiwanga la whiawhi si mai a whaafonga. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lou leo Malanga Elelei Elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le atua le maunga, le atua le vanu Bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma Lo uanganga Whamanu mawhawhetai O le atua, o le vavau Na te umau oe Si ia e lou leo malanga Elelei, elelei oe Lo uanganga
ua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei Samoa e lau whaafafonga anga le nei a fiafi, whaamalo le soifua maua ma le langi mama, whaafetai, masanga whaafetai o tātou ta mā, ma tina mātutua o na o alatou ta talo, o le langolango ina, po le whaamalo sia o le nei polo kalame, o le ta talo moe, whaafetai foi i e kale sia, e o lo o mawhai o na whaatasi mai, ma whaamalo si mai, ia i mātou, i le nei polo kalame. Vi ia le atua. O toi foi o se anga, o mātu Februari ia. A o le alofa o le atua ia i tātou. I le mawai lea. Tātou ta talo. Io vau au lo mātou ta mā. Ke riso lo mātou wali i whaola. Le anganga pa ia lo mātou fesosoni. Whaafetai i lo walofa. Whaafetai ta mā. E te le whaangaloina i mātou. O lo e ia i mātou umalava. Po fia lava o lo o mātou whaalongolongo mai ai, ma o mātou poto mai le nei polo kalame. Le atua o lo o iai la uafio i le nei a fiafi, tō mailo umana le mālosi le atua. E wha mālosi atuai i le au whaafufonga ma e o le avala au mai, i le nei polo kalame. Ona o ke riso ua o le atuai. Amene. O sa tātou wha mālosi i le nei a fiafi, e maua mai lea i le tusi a Roma o le mata upu e ono. Roma mata upu e valu. Fai upu e tolu se furutasi e a mata i ono o fai tauina. O la Paulo, o le nei, se asa tau upu i nei mea, a fai ua au mai tātou le atua. O ai se whaasanga tau mai a i tātou. O ia lava sana le whaasao ina lona lava alo. O tu ina mai o ia isu ia i tātou umalava. E le fua i fua mai ea e ia te i tātou mea umalava. Whaatasi mai ia i se a. O ai se na te mōlia le au filifilia le atua. O le atua o le ta uami o tonuina mai. O ai se na te whaasalaina mai o ke riso o ia na maliu. O toi tu mai lava o ia. O lo i le tūtau matau fo i o le atua. O lo fautua fo i o ia mo i tātou. O ai se na te whaata te ese ina mai i tātou le alofa o ke riso. O le puapua ngā ea, po le atu vale, po le sāwā, po le onge, po le lava lava, po le pangatia, po le pelu. Whaapeo na tūsia, ona o oe wafasi o tia ai i mātou i aso uma, o whaatatau wina i mātou, e pei o mā moe a fasia. A ua tātou mānu māloa ia i nei mea uma, ona o ia wālofa mai ia te i tātou. A wawa o mauti noa le mawhai le oti po le ola. Po a ngelu po o li po e malolosi. Po o mea i nei ona po o mea atali. Po le mawalunga po le loloto, po o se tasi mea na whaia. E le mawhai ia mea, ona whaatea e se ina mai tātou i le alofa o le atua. O lo o ia ke riso Jesu lo tātou ali. Vi ia le atua. I la tātou savalinga wha kerisiano. O te fia wha malosia lava le upu lea o le wha malosi. Wa o nei mea uma e ta umai e le fionga le atua. O mea na o mai a tātou whai tauri soifua o Paulo. Oka, ta te ofo pe na whaafewhea. Na whaafewhea i le apostolo. O na talia le maumea na ui mai ai. A le upu moni lava. Ona o le maafuta o Paulo i le atua. O le mautu o lana talitonu. O le mautu ua vaai i le matautia o ngā luenga le atua e whai ia te ia. Ma e o lo o tala i atu i le tala le lei. O na nafi sa langona le vai sa mao atu malo ita i mā te oe e asi e nei i mauta ngase. Po le alo vai po le a lava le
lo viu e whaalongo atu fo ele nale wa e wa matua wa whaisina a wa tuai le savali wa mea whaapena. Pi o lau tala e tō ia te au. E te mana o mia le tangata e whaamalosi ia te oe. Oka se fi nau ma se whaamalosi o le neita itai o le neita itai o le o ane Bonifasio o te taua le au taua le ingo ane Bonifasio ona o te iloa e te le lona te le lava lona sau i le whaamalosinga o lo uolanga kewisiano le winga lau lau tala uma le mafono maoloa maasiasi e sa vali isi mea ia mao isi tepu isi mea su e se mapaka e tuwa ile mata avale ai a mao o atu loa ua ma a mata o na whaia mata talo e te whaalongo atu ua e se lava le malosi lea ua e maua a e leo i whaapeala ana toso malosi ha ue e le whale tua ai ua o fia ua mawhai ai ona a ua mawhai ai ona o waru maua maila utala lea e tā ua lo le whaamalosi au oe aua e te aunga tā e te po le alava njau whaalongo atu i lau tino pe a tali tonu i le atua. A whai e te iloa ale mea lai whai mai le atua e whai. E au mai fo i le atua le malosi. E uma ma sia singa. Mao mai wa mao mai le fale. Na la ngona le vai. Ala e nei le tae au. O lai la ngona ale vai. Ai o te ala e la ma le fwai upu le ilo ma fau. A whai ua au mai tātou le atua. O ai se whaasanga tau mai a te au. Ia le ai nisi na mātou tau. Pau le mea o te iloa. E tātou te tau ma le whaavai le te leo taimi. O le whaavai le nā. E te whaatu utu ai lava a. E te whaatu utu. A o le whainga tāla. E te misia ai taimi ia mana o mia ai oe le atua. Po le ngā luenga tau, po ngā luenga o lo wala awina ai, oe, e te misia ai mea na o i loa mauti noa e au ana nafi, na tatau ona o tu ilunga, na tatau ona mao, ma te tatalo, na o langona, o te ala mai nei lai le tae au pe o te mori mau. O le foi upu le o te ala mai wana o moe malo o mawhawhau o tae au le tio, wa mata na tatalo mo se whaamalosi le afia. Te ala mai la ma le foi upu lea o le winga la utalas le au tatalo mo oe e olo o nau mai le nei polo kalame e olo o vala au mai o le upu moni lava o la utala e ta uatu o se mori mau e te mana o mia le tangata le na iu au tafa pio no te uva ai le polo kalame o maa ua la matalo stanga le o iai mna isi o fisoso ani mai ia masau o lo uta ita ina mai i mātou i le leiti o ma le au mainga o mea umai te tonu. O le whaamalosi lai le nei teimis. Aua tātou te whaavai. Ai mai se lava. I ngā ruenga ia o lo o tātou iai te tonu o le ekalesi. O le tatalo o le tasi ma le tasi. O le whaamalosi o le tasi i le tasi. Mea nā ia e mawhai ai e paulo o na tau tala whaapea. Le anga ua whai uma lava le apostolo nei ngā ruenga. Ia o ni nai ta mai ngā ruenga le nale whaamalosi i lesi. Ta umai. Sa anga leanga ina, sa fasia, sa tele mea na whai iai. A o tātou, iai lea, ini mea whainga tāwha apena a tātou te o iai. A o lau tala e tō ia te au Samoa. O le nei polo kalame, o le mea moni lava. Po o le ale tele o lau nau i le tatalo ina ia e malolo. O le upu moni, ia iai malou anganga. Ia malou anganga. Po o le ase mea te maua atu i le polo kalame. Tufa i le tangata, tufa i sesi, le wha malolonga le atua, lo langona o iai lo malo si fo, o le mena le wha iai la utala nei, o le vi inga e ave i le atua, e le o au, ai ona o mana o mia se tangata wha apea. E ta i ina o mateo, na o langona i au tino, wha afetai na ave i le atua, a o le tatalo, whai mai paulo. O ai se e whaasanga tau mai le whaavai. E whaasanga tau mai le whaatala le. E whaasanga tau mai le whaita wina o fionga le atua. E whaasanga tau mai le losi i le telo. Mea malawa le nei o langa. Tātou te iloa. A wae te o loa i le whaavai o le vave ia o mai o isi. Mea lātou te o mai whaatasi. E sanga whaavai ia te oe. Pio le winga le nao la u whaamalosi le nei afi.
tele o nei mea o ai se na te whaate e se ina mai tātou i le alofa o ke riso. O le pua ngā ea, po o le atu vale, po o le sawa. Po o le lava lava. Whaape o na tūsia o na o oe uwhasi o tia ai i mātou ia so uma. Ua whaata tauina i mātou pe o mā moe whasia. E le ai maseisi o tātou o ia i nei mea whaingatana o ia Paulo. O la utala i le nei a fiafi. O lou mawhau o le matautia ia o lou mawhau. E whai i lou mawhau e whai se mea. E ma whai lava o na whai o le mata. Your mind is an amazing thing. E tu i lou loto mā te o tae au. Mā te o e whai le mea lea tae au. O te wha mā ngalo tae au. O te vili tae au. O te wha mā losi i lo uso. O te wha mā ngalo tae au. Di tangata lea na o wha le tonu i aile. I o winga ma mea wha pēnā. Mea wha pēnā le o te whai atu ai. Te le mea ia e tau tala mai ai Paulo le tusipa ia. O sia o wha mā losi o oe mā au. O oe o le uso. O au o le tina. I o oe o le atali. O oe o le awhawhine. E tā ua, lo tātou wha mālosi. O mea wha pēnā, tātou le langona ai lava, le tā ua o e kālesia o lo tātou iai. Mea o lo o whai ai to tonu o e kālesia o lo tātou iai. O ao tātou sawa e au mai to tonu o e kālesia. A wafo i a tātou o le malu o le atua. Tātou te o e whai le vi inga. E tau ma whai lava ina ia wha vi. CEO lima i luma wha avivi, whai le taimi te tala no ai le tangata ese lai le whai te toa, tangata whato a latu i le lotu, whai le taimi te sao whai i lalo a, maua e lea e tala no i ai, o ina e whawhanga mai ai lau loto lea e te fia e whai le ngā ruenga mo le atua, e te fia e te usitai, lau ta ua le upu leo le usitai, po le alo tamatua, e tau lia le upu leo le usitai lo tau langa. Yo tau usitai ta te iloa ale mea, e ta tau ona whai lea. E pei ua tu uma ia te au le whainga le morima, o le winga nao lau tala, o le mānai ai o le māona, o la ngona, mā ta talo mo e na mā o iai, e te langona le anganga o le ali, e te langona o lo whaatali leo, lo fia maua le tatalo, e te langona lava, o le taimi sao. O le taimi sao na e aluai. O a uma lava la nisi whaafita, uri ma nisi mea na lua whea ngaina. Na whai ai lau po pēna e whaapea le ai, le lau whai ai e le ai. Whaafetai, o te whaafetai lava au i le atua. Na ma whai ona o tu ua, le vai ma mea uma e o waru, o te fo i mai ia. Wa maua le manu malo le whai mai ai Paulo. Le manu malo, e te manu malo yo loto, e te manu malo yo tino vai ma mea uma lava. Pe a e usi tai, ma e whaalongo i le leo o le atua, o loo whaao ngā ina, ana au na e wala au mai ai a tātou. O whaamalo si nai nei a fiafi, a e ua, ta tala atua tātou laina, na o au nei a fiafi ia, whai isi mai tātou, a ele ai, o loo iai sawe, fesoasoa ni mai tolu fitu, tasi lima iwa tolu fitu, tasi lima iwa tolu, a o iai se ta talo o loo fia, loo mana o iai, ia, mahala au mai. Whatalo whātu i le waile laina, sauno mai. Tālofa. Mālor soifua. Tālofa, ulungia. Ia, soifua manguia. Salo melea po. Ia, o salo melea. Sorry, ia. Tai mo le avanoa. Ia, o le wala aua tulawa lome, mana umia lava le talo mo le neito ina. Ia, o mai masani a le tino. Mini. Ia, ai maise sia mapānau. Ngā luenga o neiwa ia, so sāpia ngai ai. Ia, Salasem, Murianga Epi. Ia, Monika, le ao ngā kuiste. Ia leri, whāpitai wai, umale manuia neiwa ia. Ia, ai maise la pānau me olo o la tōuna no whai. Ia. Oscar. Ia. Aira mare atari ia ilai o le mi mangia mare latama ia mataio ia pa pena foi da pine ia sala Maureen Malefanau ia Australia ia kaperi mare torua Malefanau
eni male whanau I singi Australia ia nai manau mia le talo o rato wala balai le ni vai tau o le tausanga lo me ia le atua tai malo lungia malo le soifua a ia le fato a umano tau mafai fa malo si atu a pe auto fa tawina atu le upuna fa malo si atu ile nei afiafi tai o le Roma valu fa ipotos frutasi fa mai le apostolo o le nei se asa tato upu I nei mea a fai ua au mai tatou le atua o ai se fa asanga tau mai ai tatou haleluya o ngase o le tino ngase o le tino o a mea I tutupu te tono a inga o le popole le leva ai atu po le leva ala au mai o whanau o ngā luenga o lo iai a pe o ni mea wha apena e ono wha asanga tau mai ai tātou I lea aso ma lea aso ai tātou ta talo I lea tua I le neia fiafi unungia Io va aula mātou ta mātou te si atu le ta mā I aunungia I la uafio wha whetai mo lona soifua tau tua I la uafio le atua talitonu I le talitonu I le vainga o a inga wa e a mia le fale tua o le a inga ia wa e le tina o le a inga ia wa e tu uana o ia masiana whanau ia o lea ua vala au mai o lana vala au o ia o se tasi e vala au mai I vai so uma lava ta mā ai mātou te tatalo le atua ia vi ia la uafio I lona soifua le atua ia taimi e mafau ai ia te oe po le ale whaingata po le ale pongi sa o pua wai pongi sa le vai pua ngale tino ele mautonu le mafau pe ati ngale tino le atua ta mātou te tatalo whaatasi atu pa I atu wha malosia ia te ia le atua o aua fionga ia fai masulu I ona vai ma ia mala malama ai ona ala ia mafai ai le atu ai ona fai ana fuafuanga I le aso ma le aso si ana whanau o loo vala au mai ai o sala se muli anga epi Kristo o epi le whanau o loo ia tunu umamao Leni Mania Salamo Rin au Sitalia ia kapeli eni ma le whanau ta mātou te si atu I la uafio le atua e te si la fia mea uma o lo iaisi ana whanau hasia si atu pa iane pa ifo wa au le atua le fi le mu o la uafio le atua le fealo fani le nau o le tasi le fia e fatuina o a inga le atua wha malosi le tasi o anga luenga o lo iai le atua alofa ngia I la atou lo alofa tunua ia alofa ngia ana whanau I mea o lo iai ta mātou te tatalo whaatumu pea le uto le tatalo ia urungia mo si ana whanau tu iai mana vi inga malana wala au taimi o le whaingo fie le atu wai ia ma taimi foi o le whainga tā ta ito alua ina I la wafio le a inga le atu wai whaamanuia le ala I le tae au le iai le aso atoa o ani fuafuanga ana asia singa I ana fo mai po ai uma latou te feangai le atua ta talo le atua I lona tino ia maua se malo se fo talitonu o le atua lo malosi o le atua o te wha moe iai I le suafa o keriso o matou o le atua amene ma amene o ngia ua wha malo wha pitai ia te o pale tua lo me alo whangia e le tua le nei vae ngā le atiafi taimi foi o le atu ua ina ia poi ala uma wa taunu ina te whimalanga I lunga o ala se roa I mana I whanau mai ngā ia le ri ia soifua ia lo me soifua ia urungia soifua Whaatalo whaatu le wala au I le laina sauno mai talofa soifua manuia fionga whatua talofa alo lava le soifua manuia tai tātou tau whai wha amalo o Paulo le telefoni Paulo Paulo ia malo Paulo malo foi le wa tai malo foi soifua manuia ia o whatua foi sunga ia sau ia vo ia foi nei tura fiasi fa mole al sanga fa mole mosio o lua tina se fa nau ia
o sao le mua sao ia alongonga fo tino ia e fa malolonga le tua ia fa pena fo ia ia mafana voloanga ia tu fa tanga ia e ile talo le ipui ai la tou ia fa pena fo ia ko finir fa mai le loa o ilon suafa le loa ia ia pena fo le tua fine ia ema ia o lo mama ia na mi talo ia me sia mafana uma mole salome tu po sia matu e kalesia ia atire matu funtanga la sota ia ile anga le yo le tua matu mau se funtanga manuia male fifia mai ia le talo le mane ai tu mu fa lo alo yo ngal fa mole lava fa tai paulo malo le vala au mai tato wo le fionga le atu sina upu fa malo si atu ai fo ile tatalo ia Aleluia. Ia ole Isaia 5 ma le fitu fai mai le perofeta ole foi upo se fulu valu. Fa mai wa o iloa o na ala. O te fa amalo lo fo ia te ia. O te taita ina o ia. O te toe avatu fo i fa amafa na fananga ia te ia. Ma e o fa ano anoa fa atasi mai ia. Wow. Mana ia le fetala mai le ali ile ne ia fiafi. Io ia le atua. Whaafetai. Ta mā mātou te whaafetai ia ua fionga. O lo e feta lai ta mā. E te sila fia, Paulo malona a inga. E te sila fia sao. E te sila fia o na tino o lo fia maua le malo si fou. Si a la whanau o lo o atu i mafutanga. Ia e popole lava le tamama le tina yala o lo oa. Ia mātou te tatalo. Ia fo i saonga le mu mai le la tau. I le a inga ta mā. Si ona tua fafine ia le iloa. Tua fafine ia ema. Whanau uma lava. Wa tu watu ila wafio le neia fiafi le atua e. La lato fono whaale e ka le sia o lo wha moe moe ia ia tae au. Ia manu te le ina le atua. Ia iai ni mawhauwhaunga le lei le tō whae tu whaai. A wale lumanai o le e ka le sia. Whaafetai le atua, ua tau watu o lato ingoa. Maati tau watu a ua e sila fia uma le atua. Whaamalo sia ia Paulo le atua e. O lau upu, o au o fionga, ia whai masulu i vai. Mala malama atiri ai, mātou uma lava. Mātou te mana o mia, o mātou wala. Ina ia o mātou iloa le atua, ma mātou sulu watu ia te oe. Mātou iloa le me mātou o iai. Whamanu ia isi o na a inga. Ia tu lai maua se tala fia fia i le lava i aso mō sao. Le atua e ngā ruenga i whiana iai le tinga. Male a inga le atua ia wa tu atonu wa mau se taimi foi. Ina ia maua se malo longa le nei taimi. Wa e avea taimi mātou te e vai ai lo mātou o mātou tino. Pe o taimi foi ia wa e tu umai. Wa tatau na malo lo. Faisi na malo lo. Whawhetai ta mā. Ai mātou te tatalo mō Paulo le taita inga o na ainga. Pa i atu, pa i ane, pa i folo na mawhau fau le atua. Le tō whā, le tatalo, le talitonu, ma le soso atu i la ua fio. E te wha malo sia ia i taimi umalava le atua. Si ana whanau o lo pele ia nganga le atua. E visiona, po o moe mitinga le atua. Ia manuia whanau ma ainga. Ia whaapea ona e whaia le atua ma whaalau te le ina atu. E pe ona wala au mai le nei a fiafi. Ona mātou tatalo le ata mā. Tu mauno wanga le le ia te i lātou. I le suafa o ke riso wa ole atuai. Amene ma amene. Paulo. Lava le nganga whaftai. Tele lava lo fio whatua salome. Aftai mo uputi mai. Whaftai foi wa longo a, longo i foi whafunga. Ngale tua. Lo talo mane whatawa nau ia. Talo a whaftai. Tele lava mo talusanga. Ia ora mātu talo whamanuia. Ia whapena na iei pēle whaunga mana le tua. Tō mai langi ana whamanianga. Ia whamania ia laua fionga whaitua. Ia waru malawina. Ia wani a nganga mo ia molo na malo. Whapet fui tapua ele sunga ia sau. Ia wale lua le mafutanga le nei po. Ia whamania le tua i tui taimo le mafutanga le nei po. Tai lava Paulo. Tai lava manuia tele oe male a inga le nei vai a sa o iai. Na foi o fionga whatua manu whalo. Soi fuia. Wha soi fua. Soi fua.
Tolu fitu te silima iwa tolu, toi wala au mai, tolu fitu te silima iwa tolu, mana ia le fionga le atua lea na taloina mo Paulo masiona a inga fai maina te sila fia uma le atua mea olo o iai le tangata. E whaape nā fo ila, lona feta lai mai le neia fiafi. Mo se tasi olo fia maua fo ile. Le whaamalo longa, a olo o lava lo taimi o te talo ai mo e wala au mai, tolu fitu, ta silima iwa tolu. O le a o whaita wina le foi upu lea, a o whaatalitali sa tātou ta talo ile neia fiafi. Whai mai le Isaia 5:5, a wae pei ona sili ona mawalunga o le langi le lalo langi. Ua whaapea, ona sili ona mawalunga o wala yo o tō wala, ma o manatu e sili yo o tō manatu. Whai mai, a wae pei ona tato ifo le ua male kiona mai le langi, a e leto e fo iatu iai, a e pei ta i e wha asusu ina ai le lau ele mafua mai ai, ma totongo mai ai, e tupu mai ai saito i le lulu saito, ma me ai le ua ai. E whaapea fo ila upu e aluatu ai lo ngutu. E le fo i mai fua ia te au. Ai peita i e whaia lea mea o te loto i ai. E manu ia fo i le mea o te awina atu i ai. Whaatalo whaatu i le wailunga le laina saunoa mai? Ia, whakalo whaaku e te oer whaltua sa lo mea o whialwhani. Talo, whialwhani, long time, ma lo le soifua. Ia, ma lo foi te oer whaltua, ngei foi porkala me makngofie i bōra su. Ia. Ai whawhetai lava sa lo me ua walawa. Pe mawhaia se e tatalo mai a mo vai ia. O kaule mawhainga o kuhi lunga. Vai ia o koe whale mai wha mole mole. Kuloa whawhafonga le kungu. Pio le mea ngā o walawa ku se whai mea singa kalo mo vai ngelo makua. Waka makua foi. No, ole ao e talo fai le ko au mangi ango fai ka ule le fionga le atua le feta lai mai ai o ia e pe ona e te fai tawat na ela ngona mai le ai ia fai mai awa e pe ona to ifo le ua male kiona mai le langi ai le to ifo i mai ai ya te au pe ta e fa susu ina ai le lau ele mafua mai ai ma te tongo mai ai e tupu mai ai saito i le lulu saito ma me ai le ua ai. E wha apea fo ila upu e aluatu ai lo ngutu. E le fo i mai fua ia te au. Ai peita i e whaia le mea o te loto i ai. E manuia fo i le mea o te awina atu ai. Ia le atua. O ana fionga ia ua whaita wina. Ta maa, whaafetai ia ua fionga ia e fesoso ani lo wanganga. I le uso ia whialo whanina te whaawasenga ina le atu ai. O lo o iai na mana o le fia malo lolo na tino. E whaapea uma lava i mātou ta maa, iai le taimi e ta wivi, ia ta talo le atua e, mātou te ta talo i le neia fiafi le atua, iai se suinga le atua, ua vala au mai, o la mātou mori mau, lea i le nei polo kalame le atua, ia tā ua ua fionga o lo whaitauina, ia tā ua le whaataua ina o lo vala au mai, iai lau whaamalo longa, le whaamalo singa o le loto le atua e, ma le pulu nau o le atua lava o te wha moe iai. O a uma lava mea mātou te maua e malo si ai le lalolangi nei. Ta mai ai le taimi e matua i le mawhai e ia mea. O na wha malo sia i mātou. Ta talo mo ana tau mafa. Ta talo mo le malo lo le tino. Ta talo mo lo na mawhau le atua. Ia tumulo na mawhau i mea le lei. I mea na e whai o lo le lei le ainga. Le o alofa i ai. O lana whanau o na a inga le atua e. E alofa e vala au le atua pe iai se taimi e te tawai o na vala au i se tasi i wha maa losi i ai le atua. Wai pe o nei mea umama nei ngā luenga ta maa o le ave atu lea. E wha ape nā fui o na e wha atumu i ai pe o lau feta lai. O a uma e pe o le timu e pa u mai le atua. E wha apea au upu maua fionga o lo e feta lai ai. Le atua e ia wha apea o na e wha atupu i lona loto le atua. Le anganga o le pi mau atu i la ua fio. Ia ua fionga i le tae au, taimi o le tatalo, taimi o le ala mai le tae au, o a taimi panga noa,
o ai seisi o lo fia maua se wha malosi ai na te iloa o lo ia ia le upu. Ta maa awane ai u o ia ia alu, ia vala au ia ia wha malosi le atu ai. Pe ona tufa o le tangata i mea ilona lima, ia wha apea fo i ona tufa o au fionga le atua. Le te whai mai o a pa u mai au afionga le atu ai, e pa u mai ai ma mea lele ta mai fa fe tai mo fe alo fani mata ngo fie lona ingoa ta ma o le fe alo fani ia le atu ai mai u ma la te fa fe ngai e le ngata i lona a inga au ta fa atu na e ka le sia fa manuia tai fa manuia e o na tua oi fa manuia ia ni visiona pole mo moi mitinga mo a inga le atua wa a mata le tausanga le atua e moi mitinga ia le lei a inga ia mautu a inga ia malosi a inga ia sili atu le malosi o le fale anganga ta ma tu te talo ai le atua e fai ia ma ta mai ta i le anu bo le vai panoa le atua e loa e longa ona e fa malosi e longa ona o loo iai la wa fio ia te ia. Ta maa o le tatalo lea whamanuia ia te ia mai malava e tau ona a inga lea tuai. Ia a fia ina ona le vala au mai o le nei uso o le nei a fiafi. I le suafa o ke riso. Amene ma amene. Salome. Ia. Tai lava le whaitua. Tai mo le tatalo mo le nei lo matua o ka makua fo. Ia e whawhikai lava usai ma le vala awa ko ngelo makua o ngai ponga i kulo wa a makanga ka ule mfai ku lunga wa ma ku wa o le la aru le valu lima ya e pa se kai le ku Salome pa se kai mo ka ko mafkanga ka kalo ngai ya fia kai me ku oil nga luenga ai o aku o fale e pui ele ku o ya pa ka nguman manguia ro fa mul mai fa nawi ama sunga fo i fa fenga ia wala wa kula salfani ai pa ka kele Salome ko fa soifua felfani to fa soifua tolu fiti te silima iva tolu yo na o wale ayo so ataule ne yafi ia leo te malo si lava o te talo atu mo utou o le afa i tau sesi o fionga le atua. O ia ona tātou wha talitari ai lea. Po ai olo o fia wala au mai ia ili neia fiafi. Tolu fitu. Tasilima. Tolu fitu. Tasilima iwa tolu. Sau no mai lea wailunga o le laina tālofa? Ma lor soifua Salome. Tālofa, ia. Ia, ma lor soifua ia o sem nei lunga ketfong. Ai sem, ma lor soifua. Sau no ia. Ia la vale tua le ia fiafi malo foi la fionga fale tua le ia fiafi matango fie fond talo le ia fiafi ai tu ina tu foi ia mana onga le ia fiafi ia mana mi se talo mole tu fine ia mele sa mo male fa nau mela o mela nia ia ma son to lo tuna ia ma se ola wa inga tawatina mele fa na na mia foi se talo mole o ile ainga ia me lo tupule nei vai tau ia ta tu ile ali ile se me fanga ta ile tu mo lo fa alo lava amen ile alleluia ile tu sem foi mai le fionga le tu o le te tilo i salamu se la uma le lua alleluia foi upo se fululua i se taimi ia i tilo fo ia ia mai a o fai mai le fai salamu a o e vai e fio o fa ava va lava ma le fa mana tunga ia te o e au tupulanga lava lea e te tula i mai o e muti vale lo lo fai siona a wa o mai ona po ya lo fai na ai o ia wo o lava i ona aso na tupo ina a wa lo fia au na i ona maa lo o alo lo fa lava ilona ilona ifuefu le fausia ina o siona e mata ta ufo inu ese de suafo iova ma tu uma o le lalolangi e mata ta ilona mamalu haleluia tama fa afitau ia wo fionga etele
e lau te le lava ua fionga le atua lau fitalai. Hallelujah. Ai ua whaafofonga lau au auna. Ua whaafofonga i le neia fiafi. Amen. Sam i ua fionga. Awai le se mea mātou te whaapea ai. I se sia mea o mea e tulei mai o fufonga. E tula i mai o e muti vale. Loa lofa ua e whaamanatu mai a i mātou uma i le ngata fo i a Sam. Le muti vale o loa lofa. Amen, hallelujah. O mai o na poe, fai mai o taimi e alofa i nai. E te alofa i aso uma. A le to e ta umai i. O i o na poe alofa i nai o ia. Pe i whaatatau ana i tiona e pele i lo wanganga i Jerusalema. Ma mea o lo o iai mea uma. E vevesi mai lava. I lea mea ma lea mea o lo o tupu mai. Ai le mawhai lea tua e tu mau mea na e whauina. A tonu o se upule nai le neia fiafi mo se e maa losi. E maa losi lea tua. E tu mau e le mawhai o na avese ina e se tasi mea na te whausia o le lelei lo a inga. Ilo na a inga lea tua e o lea lofa i si ana whanau. Ia Melania Matiunia ia ma a inga tau a mata lea tua e. Tau ati ai. Lea tua i te sila fia pa i atu pa i ane pa i ifo i o la loto i ai le fea alofani la la ununga li i lea tua i ai la wafio lea lofa o le tasi le tasi fai mawhaata i ta inga i nisi ununga li i lea tua e tutusa o lato tausanga o lo lato mafuta lea tua e ai le fea alofani i ai la tua i ai maisi sia la whanau lea tua e o ni ngā luenga o lo o iai o a uma mea o lo fuafuaina lea tua le fatuina ia ilonga le whana ua Sam i ngā luenga le atua. Ia ilonga ai sea a wālai turi loa e ia i le tatalo. Ia so uma le atua e. E ia i le meta o lo walofa tu noa. O lo walofa tu noa lea. E a lofa ngia ai i la tau le atua. Whaapetai pa i atu pa i ane le atua e le o langa wha le anganga. Taimi o le vevesi ma le mautonu o le lalolangi. Aua nei whaato sina ai. Ia pula to al, ia vā ai pia ilunga ma vā ai anga i a keriso. O lo tātou wali isiri o lo uta ita ia i tātou. Ia masi ona a inga atoa umata mā o e uma e tau o a inga o Sam. Ma ia uma lava tamā asia si atu pa i atu le atua alo fangia se o vai fa malosi se o fa vai le atua o ai o mativa le atua ia maua e lima ia maua o lato lima mea e va ai a inga le atua ia le foa ia le alo fangia le atua ia foi le poto le lo aisi au le nofo ai vala au i le uso po le tuangane, po le tuafafine. E fesoaso ani mai le atua e mātou te tatalo. Ia ngā oi lo walofa i le nei a inga pe o le lamona atu. O le leo Sam le nei a fiafi. E nau ia manuia a inga tamā. Tamā wha manuia lo na wha le anganga. Wha manuia e ka le sia. O lo iai o ia le atua e po o a lava. Po o a lava ni tiute mani mea uma o lo ia le atua e. Ma tamā wha moe ina le atua. Ia e wha awhafonga ia na tatalo. Ia iloa e ia le o nau e fia maua le ali. Ia iloa e ia se o le iloa. Ia iloa e ia se o lo atu vale le atua. Ia i wha pea o na avatu. Ia ia le malosi o la wafio. E ala i sina upu fia le atua e. Se wha ata alofa. Ia po se tala noa. O winga ia le atua e fatuai o mātou wola wha le anganga. I to tonu e ka le sia ma mea o lo mātou. E whamanuia Sam le atua, whawhetai, ia vi ia la wafio ilona soifua le atua e, ave loa lo wanga le lei le atua e, i le suafa o ke riso, amene ma amene. Sam, ia le atua. Tai lava i lau, te onga le wharetua, ia lo whale atua whafuoloa pe lo soifua, a walo tiute, wa fo ile tofio wala winei o le atua ia wa fo le fono talo le nei afia ia fa manuele atua i to la sanga to le nei afia ia stein fo tali fo le uto ia ing ia fa manuele fo ile o lo tu ile fo awale le ia afia ma lo fa lo la manuele tele le nei po fa tai lava Sam so i fu manuele o e male ainga tai lava so i fu Tolu fitu tasilima iwa tolu fitu tasilima iwa tomu wala au mai a o iai seisi o e loa e te fia te talo iai na ele a whaina ia te ia lo wala au mai e te talo mo se uopo se ainga ia au e te musu au wala au mai
A ole a o faitauina pea le fionga le atua wapi o tātou o le tatalo mo oe e o lua le e o whaatasi le fionga le atua ia mala tātou wala au i le atua. Tamā o au fionga nei mātou te faitauina po o ai lava o lo fia maua la o fio o le a wala au mai. Whatalo whātu i leo i le laina sauno mai? Talo falo me. Talofa, o a mai oe uso. Ia o le mania whaktai. Ia mālora ngā lue. Tonina. Ia tua o mau to tasina o le tu la po. Mālo tonina ia. E whaala vela vea e te tau ai o lo ia i la ua i oe ia. A o le lava lo mālosi. Ma o masau mate. Tau a veina ai sau no ia oe tonina. Ia whaktai tele lawa mo le awa noa. Whaktai hui mo le upa mālosi ne. Tila le afi. Ia o umana o ngā māsani a. Ina te siu tamato i ina ia wha malua mal no whaalo. E me se siau e kālesia ato o malawa. Le lo siau e kālesia i a inta i tasti. Ta mam tina mātua o nā iano ma whanau. I iau whakti uinga po i manuia ia. A o ngā nei whanau le nei wai aso. E me siau tinam siau whanau. Ta i o lua mā raso whanau. Uru iai fo inisi o whanau o rongo. Pia ngai mga luenga nei po i o mana o whaapitoa tu i nātu lome nei fo i lea so marama o mai atu ia na mawai atu i le to lua si tasio uso ia fia la ia leanga le leo le atu ma le mawhana mo ia e mesil a inga fo i si un to lua ia e mesil fo si o mātou a inga ia lo fo i le atua ia fo i te ia se ia le lotu tele mane mawhana whanau le ali ia wā o lo tātou i ungana vale o tātou au tēno no fōlawa le nei lalo langi ai e lawa taimi wala au mai le atua ia i le whai loto se silfina ngalo le atua ia o mana o ngana e tu i nā tu i lunga ia tu e o lo taita ia tātou mawhanga le tu la le pō whawhetai tō nina tai fo i mo au te talo mo le nei polo kalame lai fa fofonga le tātou atunu o isi tina i te wala au mai pia na vapea. Whai mai tā vita, i o vaelo o papa o te wala au atu i ate oe. Aua ne e le tari mai a te au. Ina ne e le tari mai a te au. O na tusa leo au mai a o ifo i le lua. Ia e whaafofonga mai le leo lau ai o i atu. Pe a o alanga atu i ate oe. Pe a o si i atu o ulima i le mea pa ia e wheta lai mai ai. Aua ne e tō si nā ufa atasi ma tangata a mio leanga. Mai e ua whai mea leanga. O e tautala whaafifi le mu i lātou. I e lātou te tua o i e pitai. O i o lātou loto le leanga o i au e. O i e ova o lo umalosi ma lo utalita. O ia ua whaatua lo uloto i a te ia. O na o maua i leo le fesoasoani. O le e fia ai lo uloto ma ovivi i atu i a te ia i lau pese. O le salamo e luas fun ma le valu nano o whaita uina. Tātou te talo tō nina. I o vau auro mātou ta mā whaafetai mō au o fionga ta mā. E whaatonu mai le atua. E mativa o mātou ngutu ma mā whau i upu le atua e. A o lau o fionga ua whai lea ma mātou tō o manga. Mātou te o ia i whaamanuia i a tō nina. Malona wala au mai se tinata utua. O se tinata mai loa lau o fio whaafetai. Wa wala au mai ta mā il neia fiafi ia whaamalua. Le ta mā ia whaamalua e pele ia te ia male a inga le atua. Wa matua fo ili soifua. O lo ngalu atono lo ia i lava ni tiu te o whaamalua i te tonu o le e kālesia. I o lo mawhaina whaatasi atu i te tonu i e kālesia na whanau le atua. E mātou te tatalo le atua e. Pa i atu pa i ane i eise malo si fau le nei vai tau mo ia le atua e. E la ngona ai e ia le atua lo whaatasi mai le ataimi ma le ataimi. Po o awha inga tā o aso ne i e taimi o le soifuanga matua e la ngona ai le. I aso o whaisina a, o whaisina vai pe a isi taimi ai mātou te tatalo i le mā losi mai la uafio ona o le talitonu. Ona o le pipi i atu i la uafio ma tau tuanga nei tautuaina o la uafio i tau sanga ua tea mamavae. Le atua mātou te tatalo whaafetai le atua. E mālo sia i fo i le loto pe atua i manatua.
e na afia ina i le tautua ina o le ekalesia ma le fola ina o aua fionga le atua le alofa o laua fio na iai taimi o le talavou ma le iai o le tina o le ainga le atua ma tau te tatalo e te taito o lua ina pea o ia ia sanga maua le malosi le atua tatalo mo lana ekalesia le atua e tamā ma tina mātutua fono tatalo la tau te whaia o lātou whaamalosi o le tasi le atua i le matautia ma le whai, ma le mātou mawaina o le lātou lango i ekalesia le atua i le aise ekalesia e uru sina ma e ua mātutua le atua mātou te tatalo tamā a vatu le malosi fou o le o ai o wheangai mani ti ngā o le tino o ai o iai ni whaafita uri le atua mātou te tatalo ia whaafai fie ina e lau fio e ala i le alofangia i a inga i le tausinga whanau ma a inga ia e maise fo i le e kalesia le atua mātou te tatalo talo whaisi o na uso tamā wa a mia lona a mia le tamā o le a inga whaingatā o le whaanoa noa o ni whanau o lo a fia ina i le a inga mātou te tatalo le atua e fusia ia le mawhana o lo alofa i nei taimi whaingatā mātou te tatalo le atua taimi o le toe mawhau i eilo na mawhau le mātango fia o taimi o le mawhutanga pe o mea nae e mātou te mawhau i ai pe ao o taimi whape nei o le ale o to iai ai whaamalo sia ai o ia i mea le lei ma le mautu o le ainga na iai ma mea na whai whaatasi whaale tamā whaale tinai le ainga lea ua tu ua ia ave loa lo wanga le lei a te ia le malosi e fia maua le atua i eilo na ainga e opongi ane i a te ia i nei taimi whaingatā taimi o le malolo, taimi o le toe tō manatu taimi o le toe vaaianga i luma po oani mea po le ala uvala au mo ia i le ainga ia e maise i le ekalesia wa o nei mea e mawai le malosi o le tangata pipi i atu lona loto ma lona nganga i le uafio e ala i le tatalo e ala i le tangiatu e ala i uafionga tamā fia ia uafionga wa o ina o e fetala iai i taimi uma lava e whaitau ai o lo o iai le malosi e maua mai ai tamā whamanuia si o na uso. Ai whamanuia tō nina malana ngā luenga le atu ai o le whata o lona a inga i la uafio i le tatalo i le whamalosi o fo i le neipolo kalame mātou te iloa lona nau le atu ai. Nā o la uafio e te iloa le tau i e te ave i ai i a te ia. A ia sili le oli ma le fia le atu ai. E wha atu au uina lona nganga o le fia tatalo ma le fia au auna i la uafio. Whamanuia ni tofi, whamanuia wō la tau te whawhea ngai. Whamanuia uma si ana whanau. E uma e tau ia tō nina. Ia iai la uafio le atu ai. Talo ma whawhetai, ma sanga whawhetai. Mō lona sao i le neipolo kalame le atua. Ai mai se e o lo fia maua la uafio. I le suafa o ke riso wa ole atu ai. Amene ma amene tō nina. Whawhetai lo me mo talia mai ele wala au atu. Ai manuia te le lava fia ngai ai foi ma le tanga talo ne tula le asiasi alo fungi foi le atua le uso ya talo sanga o le awai ia tai lava ia papia foi le sunga ya sau lo tu le foi te alo fatele mo oe tai lava ia manuia ngalu e ngale po pato faso i fua manuia le weekend tai tonina ia faso i fua fatalo fatu i le wele laina malo le ono sai malo lava ya te oe le uso. Ai lo me le laki. Oi, oi talo. Ya. Ya, malo lava me sile na manuia lava oe. Tai lava. Excuse me. Ya, ole me lava ole. Le vaenga lava tasi ne la foi sai pale mai. Ne foi vai aso. Ya, o vaenga lava le a tu le vaenga, ya le vaenga. Ya, ni lava le lava ya fa manuia. Ia. Ioi. Ni lava i whamanianga a ia e lo whangia po i nei o sia whanau mana i lato whanau. Pe ma whanau e ele atali o whatua whapeta i le atua wa maua male manuia po i se tasi o pepe i le. Le wito atolu aso.
ia na mana pana ia asia o tamatene fo ia sia na tama na le tasi sia na tama ele anga le mafau ia le anga le lai ia fa pe fo ilana ia tuangane ma uso mana ia la to fana ia ale ngata ile o na yo anti mana to fana mata manai mamatangi ya eli ba na motiana manai la to fana le anga o ta pe solo la langi le nei a tonu na vala e loa e lumo le atu e matu tarsanga kai pe le aso ma le aso e mana yo tama matu tu o to fila lulu ma usoli mana yo la ainga kai paulo na yo to tama ia pa pe fo ia si ainga si o to lua ia un to fa fine ma uso ia malato fa na ta pe solo fo ia ta tonu lo alian lava se ngai lava se lua fo te lo taimi ia ai ngata ile ta mama tina matuma le la tele la e ka le sia fa mal mole manai fa na e fa te fo e fa si autala ia ona yo mo ngai ma le ava ma le fa loale ia te o si anti fa mal mole lava ia o pa tai lava ia le tu o la to mo fa ala to mo fa ila udisi fai mai le fionga le tu vi le tu malo me laki le laki malo le soifua fai mai yo vai lo papa o te vala au atu ia te au ne ele tali mai ia te o le fai upule no ne te iwa ele tali mai o na tusa le o mai o au i foi le lua pe e mai musu ne te iwa le vala awina le talia le vala au mai au le au ngani ai le tua fai mai le fai mai ai o iova o lo malo si malo talita le o to fai lava le mele no ia na fa tu lo loto ia te ia ona o mau ai le o le fisosoani o le ai fia ai lo loto ma o vi ia tu ia te ia ila upesi ta mama tau te si atu le laki malana lisi e fai lava sina umi ta ma ai se lisi e umi la o fio e le ai e te fia no matu sulu fa atu la o fio fa fetai e o fio nga le atu ai te wala fa malo si loto ma tau te ilo ai e le na o ma tau o lo fai ale nei te talo o lo o iai la o fio ma lo wanganga ta ma ana le ai la o fio ia ta ilo le atu ai pe tutusa ai mātou te whawhetai i lou whetalai o oe le mālosi o le ilaki o oe lona talita e whaatua fo i le loto o le na whaia le nei salamo o le ilaki a te oe e mau ai e ia le fisosoani ma fia ai lona loto po o a lava ni matautia mani au le lei o le lalolangi ia le ilaki o a uma o lona wha moe le vala au mai ai ti ngā o le tino e māsani ai mātou te tatalo ia sanga talitonu ma sanga talitonu au le fui le fiu ngō fie le atu ai pipi i atu e ala ia ua fionga pipi i atu e ala le tatalo le atu ai taimi panga noa le atua vala au pea i la ua fio whao popo atu iai ma le mātou tatalo o le mafutanga siri lea i le tangata le atua o le iloa o lo o iai la ua fio si ana tamatei ne fai mai talo fai iai le e wha le tonu le mafau ia lau tama e mātou te tatalo wha malo longa pa i atu pa i ane le atu wai ia iloa e le ilaki po o afuafuanga ia iloa e le tangata mea te tau na fai po o ang tonga fitinga wha afo mai ia o lato iloa ina ma ia ule lima o pongi le whanau ma si i atu tangi atu i lau fio i taimi e o iai le atu ai wha au popo atu iai le mātou te talo si au tamata mā ke risoe na e maliu o na o i mātou ina ia o mātou sa o atu i le malo ia o mātou talitonu a vatu le talitonu i lau fio le atu ai ta pena atu ai le atua i lau fio le wha le anganga ma au mai ai lau wha malo longa le atu ai ia i loa le atua ne te iwa wha ai e tilo anga i maunga e maua mai ai ni mea i ila le atua le ai o le mautonu e amata ai le atua o le opongi ma le alofa i te tonu o le ainga o mea e te tau na whai le atu ai isi nei mea isi ana whawhine la i titi le atu ai i e whapena i o na tua ngane whanau ia leli ma mo han uso alii te fila ululu ainga uma lona to alua le atua
fai fe au ta la ye uma e tau le nei tama tai ile nei uso ma le vala au mai tama e ala ona vala au mai e tali tonu ila wa fio e ala ona vala au mai o laiva ai au va venga ma unga luenga o lo fai le atua ma to te tatalo ia ta atu ata watu ile tasi le atua e ui ina tele me o te vala au ai ai ua over ai ua ngalue mai le atua i ua ngalue mai o pe o le tau o le whaatua tama e fesoso ani e whaaloto te tele ai mātou e sanga vala au pia ia ma ave lo vi inga wa lo vi inga le o mātou ngutu i mea o le whamanuia whamalosi mei laki tangata fatu a inga le atua ia malosi lo na a inga le atua ia whamalosia ia i taimi uma le atua whaafetai le nau whaafetai o pongi whaafetai le talitonu tama o la mātou wole atu le ala ia keriso lo mātou o le amene ma amene le laki o na o a ule le neia fiafi malo uso fina upea masanga fina utatou ia whaafetai lava le alofa ma le anga le tō tasi lava alo tampa lo sani mai lava le anga pa ia i lau ia te tai lava e moni ia tai le laki mai le mea ma le me ia te oe ia ai whaafitai tele o le avel to tele o tangata fo o ta wina atu ia ai whaafitai lo alofa ma lo wanga le ia whaafitai lava ma le ta mai langi fo tai me te fo ia tuai ia soi fo ia le laki ia pa se fo se fo patalo fatir vala au le laina malo le on side ia malo fo iso e ke o farikua ia sauno ia fetalaiti na uso ia mole a se ka o kapela le kio ia pastai lava mole a no tu ina mai o falitua mole lava o kavili ako pe mfai lava ngai kakalo mai mo tu no lava em fai lava e kalo mai mo lo kau au ki nga lo kau au nga vale e me se foi o kuli ia mane kalo fo i fa malo longa se fa nga fa mo mo alo fai oile o pola malo le soi fu ta vala au mai le pena vala au mai mo ia la o vala au mo fo dai lava ia le tu pola ia pe ona e fa fonga mai uso ta e fai ngo fie o le afionga le atua e fesoso ani tele. Fesoso ani tele mo tātou uma fai mai le salamo e se lauma le tolu o le ata au le salamo lea. Fai mai o tābita mai lo wanga ngai wha amanu watu ia Iova. O mea uma o te tonu ia te au. Ia wha amanu ilo na suafa pa ia lo wanga ngai wha amanu watu ia Iova. Au a fo i nei ngalo ia te au se me tasi o ana mea alofa. Na te whaamalolo ina o uma. Wa e va ai ili salamo le na pola vai mai na te whaamalolo ina. Na te whaamalolo ina o uma. Na te whaafoisia mai mai le tuunga mau. Vai mai toi woti ai na te whaafoisia mai mai le tuunga mau. Na te whaapale ina au ile alofa ma le alofa muti vale. Lo wanga ngai fa manu watu ya te pe o se vivi a te no le fa pe o le fa malolonga ai te o le fa malolonga le na o le fionga le atua le avatu wa i fa mo ona tatou tatalo le Iova au lo matou tama le nau o le tina le atua i la wafio lo na o le tinga o le tino le atua ona tau au o tino e wha au ngai ngā luenga le atu. I le taimi e ngalo ai i mātou le atu wai. Ona wa ai le lei i mātou ma o mātou tino o wā o whi au ma mea o lo o whi ngai. Ai ma a inga le atua. Ia ona mātou whaatala le lea. Ai mātou ti tatalo atu ta mā. Pa i atu, pa i ane. Pe ona e whetala i lo wanga ngai ia pese. Ia i le taimi lana wala au mai ia pese le nei pese na pese ai tā vita. Lo na nganga e whaafetai ta mā. Pa i atu, pa i ane. O a au ilo na tau au le atu wai. O a uma iwi o le tino o mea e le o ngā o i oi. Whaatasi le tino na e whaia.
ia whaapea ona e pa i atu ma wha malolo le atua e i lo walofa tu noa ma laua fionga le atua o au upu e matautia le atua e fia ai o mātou loto pe nā ilo na tuli o lo whaape nā vaenga umolo na tino ia ele ngata i mea wata umai a le tino a to le tangata le atua ia e wha malolo mai le ulu se i o na matiu vai o oina e whaia le tangata o oe te sila fia vaenga o le tino o le tangata o lo fia maua lau wha malolonga ia wha apea le atua e ona e alofangia o ia ma le tangi mai le ne ia fiafi le atua e mātou te tatalo le atua ia miai le mautonu ia ona iloa le atua fuafuanga le lei le whainga o lona a inga whaafetai mo le tautua ina o a inga whaafetai mo whaai poiponga o maafutanga ma whanau a inga tausia o mea uma e whalala i ai lona soifua le atua e mātou te tatalo i aafia ina ona ia ona vala au mai le atua e le file mu lau o fio ia pola le atua e file mu lau file mu le fa mai Yesu o te avatu ia te o tolo file mu le isi mea te mawai le file mu o lo file mu te le maua mai sesi o le file mu o le talitonu o lo iai le atua o lo sila o le atua mi o tonu o le atua i tonu o le atua e alofa ia te ia le se alofa e sili atu le ate ia i lo le alofa o le atua e o le to alua po ai e sili atu le alofa o le atua ia te ia lea le atua ia ia atia e ai lo na loto malona nganga li nia fiafi le atua e mātou te talo whaafetai talia e ia lau wha malolonga talitonu ia wha atua ia tau e ia lau fia tama o le naua o te talo le hotel le mai le tama ta i lai le tio le ne fiafi a o upu la tau tala mai ai o ia tama fa manuia pola le atuai fa manuia mea uma fa manuia le ainga le atuai le alo atu le vai so sa fa nau ia onga ma mea uma e tau ia pola e uma e tau ia te ia fa manuia tama o lo wolofa ma lo wolofa muti vale ile suafa o ke riso wa mato wole atuai Amene ma amene pola. Amene, aleluia, whawhitai lava i lau sisuma pola wa fionga po i Salome. Amangia pelele tua i ngari fuafuanga uma totari wati a inga ia pui lava i le tua i lunga le ala. So se mea te whiarua i ai kawa o le mana o toto o Isu. Ia whawhitai lava i fuaka Isu. Ia, so i fua ia oe. Ia fa so tua. Tolu fete ta silima iwa tolu a fai o iei na e lava lo fa taita mai le manava lo e au mai la e lava foi ta po i mai sawi o la te fa longo tu ala pese atu no la fa ma lo si atu foi ie o lo ilunga fa fetai fa talo fa tu ie o ilunga o le social media fa fetai vi ia le atua i lo tau so i fuata talo fa fetai le lofa ma le anga le lei ia manuia o ani te talo i te tono o tau loto ia avae ia sau ia o lai sila le atua ai a fai o iaise o lo fia maua le te talo e le tawana wina paule mea o le polo kalame le nei mo tātou o le te talo mo o le au fai ta wina le afionga le atua ia ma faatalitari po iaise si e vala au mai o le salamo e iwa si furutasi e le aise si o tātou e le ilua. O le nofo e le mea lilo o iai le siri ese. E mau o ia le paolo o le e ona le malo si uma lava. O te whaapea atu ia Yehova. O lo umalu o ia malo uolo. O lo uatua o te whaatua ia te ia. A wā o ia na te lawe e ina oe le mai leia le whaimanu. Ma le wha mai o ti ai. E ufi ifo o ia te oi ona apa au. E te sulu fai fo i lalo o na apa au. E fai alo na wha maoni. Ma au tali pupuni. Ma mea e pui ina ai oe. E te le matau i le mea matau tia i le pō. Ma le ufa ana whana o e lele i le au. O le wha mai e whea alua i le pōngi sā. Ma le mala e whano ai i le awa tea. E pā u se to aafe i au tawhatafa. Ma le mano i lau i tūtau matau. A o le tai iane i a te oe. Na ona wa ai iai o mata e te iloa atu foi le tau i oe a mio leanga. O ai se o whaafufunga mai, mo na maua mai, winga o le afionga le atua. O le manuia, whai mai o le manuia o e a mio atua.
o le atua e mamalu ai I tātou. Ta mātou te tatalo, masau, ma e uma o le neipol kalame sanga, ma tu loto o te iloa o lo tu mai fo I o la nganga, wha pēnā ia walesi ta mātou te si atu I la wafio le atua e, a inga uma lava le atua e, mātou a inga Samoa uma lava, lo o iai au kilani nei, ia ai mai se isi atu nu o lo whaalongolongo mai. Ta mātou te tali tonu, e le ai se a inga e le o fia maua le la wafio le atua e, po le ale, le tele o le oa ma le poto o le lalolangi, o a uma me maua le atua e, ai mātou te tali tonu e le ai se tasi, e le o fia maua le atu, la wafio le atua, mātou te tatalo ia whaamalo sia, lo mātou whaale anganga, a mātou whanau, le vaaya mātou whanau ia I mātou mātua, le nei vai tau o le olanga le atua, ia o mātou tau mawhai e whaini, e whai ia o mātou malolosi, lo mātou wola whaale anganga le atua e, a wale vaaya whanau ma whaataita inga le atua e, e iai taimi mātou te whaavai vai ai, e iai taimi a tonu e ngalo ai le tatalo, e iai taimi fo I le atua iai ma sei ma me tutupu, ai mātou te tatalo le atua I lau a fio mai pa I atu, pa I ane le atua, asia ti atu, I so se a inga sa moa uma le atua ai, o lo o iai I New Zealand nei, au kilani nei le atua ai, o mea o tu uma e maua mai le nei poloka lame. Lo manuia ta mā a wale le vaaianga I luma I le nei tau sanga ua amata. Whanau ia o a onga o ngā luenga o lo iai. O inisi o lo fia maua ni ngā luenga le atuae. O inisi o lo uti le se leni o na ua iai whainga tāta mā tau te talo le atuae ia iai le alofa I a inga. Ia iai le whetu na ia iai le whiasia sia I le atua. Ia iai le mawhana whana o le uso I le uso le atuae. O le tua whawhine I le tua ngane. Wha pēnā le atua I au mātou whialo whani ma I au mātou I loa. I au mātou I loa. O lo o iai le o lo fia maua I mātou le atuae. Ta mātou te tatalo whanau ia onga I whainga tae le o toi whaingo fie nei vai tau. Malupui pui a mātou whanau a mata mai lalo kindergarten se ia o lava universite o lo o iai le atuae. Amatek o Unitec ma onga uma lo a onga I ta ma tau te tatalo ia malutia ma tau whanau le atuae. Mala mawhainga tā o lo I whafo atu a mionga I tau mawhai le ti apolo I tau mawhai e la e le peti ai lo lato fia I a inga ia mala lato mafutanga mala o fia ta o pongi mai le atuae le mātou tatalo le nei a fiafi. Ia whapena ia I mātou mātua ia mapena o na mātou I loa foi. Mea olo o iaia mātou whanau le tima inga le o inga le atuae. Ia ai maise le atuae le mafutanga whialo whani I te tonu a inga whawhetai ta mātou te tatalo I lo mātou soifua tatalo whaale matua le atuae alofa mai ama whaatonu mai au mai ni upu o mātou tatalo I taimi ua mango ai tu lou la ua fio ua mango ai le lau ngutu ua le ai se leo le tatalo le atua whaatonu I mātou le atuae whaatonu mai ta veu mai o mātou wola ina ia o mātou I loa le atuae o la ua fio le whisota inga sili mātou te o atu iai a wale manui o a inga. Ta mai le nei taimi mātou te tatalo mo e kāle sia malava e kāle sia o mao mātou taitai whaale anganga le atuae taitai o lo I tonu o so se e kāle sia tatalo le atua malutia malupuipuia e kāle sia taitai ma whanau le atuae o lo o iai te tonu le atua I alofangia I lātou ia iai le anganga o le wheso o so o tai ia iai le anganga le atuae o le whaaya ea I la wafio le atua I le tautua ina o I lātou mātou te tatalo I ni whaingata po o ani ni whaingata o lo I te tonu ni I kāle sia vevesi po o ani mea tamā I le suwafa o ke riso mātou te le peti ni mea o tau mawhai le ti apolo le atuae tu atu I te tonu o le mautuo e kāle sia mātou te tatalo I la wafio le atuae ia soli palaina Io mātou vai la mātou tatalo le atua. Whaatula I mai le efeso e ono le atua mātou te futu atu ai I mea tau whaale anganga.
a wale malupuipuia o ekalesia, le malupuipuia o taitai, visiona ma le va aima mao a wale lumanai o ekalesia. O lo finau ina ia fatuina, ina ia fatuina ekalesia, fou le atua isa salala watu le tala lei, le ngata i New Zealand nei, a o Samoa ma le tele o motu o le Pasifika, ta talo le atuai, ia iai le fealo faninga le atuai o mātou tai whale anganga, ia mawhai o na wha malosi le tasi, wha pēnā foi o Natalia, o se tima inga, ia po se wha malosi e te tau o na whai, i taimi o whai ngatā le atuai, ta talo mo lui Bonifacio, ma uma o ina le network o le Pacific Two Nation, po le Pasifika mo atunuu, te talo le atua o lo walofa ina ia mawhai ai le atua o na whaataa vili ina le atua e polo kalame o lo whaafea ngai a wā le avatunga o le tala le lei nu umamao le atua e ua mātou whaalongo pe alawa pea i o mātou atunu i mea o lo mātou iai nei ai pangā lea o lo iai nai nu umamao e le i whaalongo lava i lātou te talo mo le tō whapa ia mai la wafio a wale ta pena ina o le nei tau sanga le atua whonotanga o onga le atua o conference ma mea uma o lo o whaatasi atu ia i lui ma uma lava sunga ia ili afi uma o lo o ta ua o ta itai o le ekalesia au se talia New Zealand Pasifika ato i fiti le atua te talo molo tu fau i Uganda le atuai, ma Nepal, ma Afrika atoa fiti, o fea uma le atuai, mātou te tatalo, le atua whaatasi atu la wafio, o la wafio lava e tu malo si ai tangata, i le pipi i atu ma le talitonu le atua, le visiona, ina ia salalau, ma ia tofu tofisia le alalolangi pe una feta lai e tu ke riso, i o auto wo, wa uma ona o tau mama, fai mai ke riso wa mama o tau, i le upu wa uma ona o lau nga ina ia o tau, pipi i mai ia te au, pipi i mai, o au le vine moni, o lo uta malinga lue vine, o au tau te whata i ai, a wai le aise e tu fu, e mawhai o nga lue na o ia, e mana o mia le atu wai le pipi i atu i le vine moni o ke riso lea le wha inga o mea uma o ia o lo mato wali i ma le tala le lei na fio mai o ia na maliu ilungo le sa tauro toi tu mai na maaso e tolu ua mato talia ai le tala le lei le atua fai mai o ia fai mai lana feta lainga ia outo wo e fai nu uma maso tama atonu e whaifo ai i la mātou polo kalame le whaapea le atua ia e whaapea ona e whaaso o ina i mātou ina ia mawhai ona mātou whai ale ngā luenga ia whaawa wina le ngā luenga na whai e ke riso wha malosi e kalesia wha mautu le atua ia le whaalo whani le atua le alofa o lesi ta talo ia whaatupeina ia le sosia awale mawhai ona whaangau i o ina o nei ngā luenga o o wha misionare inu mamao ta mātou te tatalo i le malosi ia maua i le aso ma le aso le atua malupuipuia o lātou soifua le atua i mea o lo ngā lulue ai i lātou tatalo mo le malo New Zealand ma le fuafuanga wa iai wa leo tele mai foi tala o le pālota ua loma nei le atua mātou te tatalo le atua o la wafio mātou te tatalo soani mai le atua a o alo atu New Zealand le atua ia tāpena o mātou loto ma o mātou anganga i o mātou i loa tu watu i la wafio tatalo ma tu watu ni sui o le a tāpena atu awale pālota ma ta inga o le mātou atunu. Ta mātou te tatalo mo maota ngase ngase malava o lo o iai New Zealand nei le atu wai talo i lau wha malo longa ta talo e ui ina uti talo le
uti o le au whainga luenga mātou te tatalo iai le malosi. Ia e wha malosia ua iai awale le atunu uma o lo fia maua le wha malolonga ta mapa i atu, pa iane pa ifo le atu wai, o lo fia maua le atu wai, le fi le muma i la ua fio. Mea whainga tā o lo fia ngai, mātou wa ai atu le atu wai. Oka se whainga tā o a mionga ai mātou te tatalo le aise isi mātou te o i aita mā i po le ale whaale tonu o winga maanga tangata i lunga o awala o ola ua avesea le atu wai o le pu lea mi o ta mā tā lofa tau mala ua fio i lo sila mai mātou te tatalo le atua mātou te wha maula lo atu ta mā ia whaise aso fau mō pāngo tā uma o lo i to tonu o whale pui le atu wai to e ti mata le upenga le atu wai to e mawhau to e mawhau i a inga wa tu ua le atua, ma taimi o le o langa le atua. O wha ma umawina, ona o whainga tā ua o iai i lātou. Leo ma lātou ngā luenga o le tau mawhai o le tau singa o le fi le mu, ma le vava ainga o le saonga le mu o le atu nuu ta mā. Ia e wha apea ona e wha atasi atu le atua. E le whaingo fie, pa i atu, pa i ifo, pa i ane ia i lātou, i taimi o lātou sifi, i pō mao le atua e. Mātou te tatalo malutia, ia maua le saonga le mu, e fo i fi le mu atua i a inga le atua e. O lo wha atali mai ia i lātou. O ai mātou te tatalo e o lo le iloa le atua e ua fuli tua i la ua fio le atua. Ona o lava winga wa ia i ta mātou te tatalo tu e wha ama, ia tu e wha o ngā nisi le atua e apa atu tu e wha fo i mai i to tonu o le tala le leina i ai le atua tatalo mo ua fionga o lo launga ina i le aso sa ma le aso sa le atua ia whai lea ma wha amalosi ia i mātou, ia whawhangu ai fo i mātou le atua ina i o mātou loa na whaola ina i mātou ona e le na o mātou, ina i o mātou walolo whātu. Mao popo mai le atua o mātou a inga, fisoa di mai o lo na o tama, na o tina, ia po efo, ia na o tama, o na ua amia, le atua ia whaapea, na e whaatasi mai, o la ua fio mātou te wha moe iai, malutia mātou whanau i mea o lo iai, alo whangia sau, ma e uma o lo whaasala lau, i le nei polo kalame, i le nei, i le radio Samoa tama, iai la ua fio le atua, e pa iatu, pa iane whaafile muina o lātou loto, le tō wha le atua, ia e avatua ia i lātou, i taimi e tula e taimi e ia i lunga o le ea a wā polo kalame ua iai i lātou whamanuia le taita inga le atua ia maua ni anganga ia whamalosia o loo fia maua le malosi ma ia malamalama foi i mata upu o lo whamalamalama ina le atua whawhetai ta mā e tele mea tangata mātutua e tele a mātou maua mātou ta talo le atua whamanuia mātou tu asina sina i so se e kalesia mea uma o lo iai le vainga i ainga i maota o lo iai lo fangia le atua e pa i atu pa i ane lo walofa tu noa le atua fa amafana fanaina i alo fangia i mea o lo iai le atua e o lo vaia i la tau ta mātou te tatalo e le tau mate ia ini mea na tatau na mātou tatalo ai tatalo mo talo sanga matu loto mana whianga iai ma se ua amia e pele ia i la tau le atuai. Whapena i malava o lo wa amia i la ua fio e o lo pele i a inga ta mātou te tatalo i lau whaamawhana whananga pa i atu. Pa i ane pa i ifo le atuai. O pongi i la tau e lo nganga o le mawhana whana le atuai. E wa ai atu i le uso o le si uso o le tasi e maua ai le atuai le malosi. Fou le atua e whamanuia le atua ia i lātou umata o mātou te talo ia umawhai o na maua le nei a fiafi. Alofangia nisi le atua mātou le maua a lātou te talo ia e asia si atu iai. O mātou whamoe siri ta o laua fionga. O laua fio. Lo wasia si atu, lo fata si atu, whaafetai, ono ke riso. Amen.
Mi tu lau Samoa ia. A tonu o lea ua. O lea ia le kōnu ia ono sai mai. Sauno mai. Kalofa lava. Oka. Koi kiki leo koi ki mako wo le fale a. Peka lai mai sauno mai. A Maria kuia ki o. Aua. Aua mai saungi ngā sio mako fu ngi kale sio. Fia lava. E tatalo sauno mai. O ke sau o se kalinga wa lingo alo si fonga roma ku uma. Ya peka ya no lewe ko mai lava ngo. Ya la fa pu fo ne se manga ko au. Ia le au. Ma sangia kuinga il ka ko fonga karo ngi fiafi. Ia. Manguia me uma ngi ainga se banga kasio. Fa nga ngi ainga la ku ya skari u bala we de ku la so ngi. Ya fa mai se ala nga le ku i. Ki nga ma le fa nga. Ya o kalo masangia kuinga ku kako mafkanga mang kua ifo I mako se kalo manga omiale kalo pa marolonga ya ma o mal fanga pa pu ko se manga kulanga o mal kaimi ya asa ngi fo o ru fal kua ya o le fo ya ku mo ko malawa yo kala le mal fa lo malo le au vi ya le atua ele isi tasi mea siri na ole tali atu tato wo ile atu tama wa fa funga ilo wata li to e pu e mai lava ole tangata na una atu ma to te tali tonu te fa manuia te talo atu mo si fa nau wa amia au se talia le atu wai u fe ngai ainga ma fa no anga ma to te to yo watu I o luma le atu wai fa mai se atu ile ainga le au e u mai tau ile o vala au ina tama lau fa amalo longa le tino I fi tinga o le tino o le fa mai senga ia o atu fa malulu fa inga tawo ia ile atu wai ile fa ingo fi fa ma vaenga fa pene fa ma fana fa tasi atu no nganga ile ainga atoa le atu wai a tonu se taimi o le mana tu o le matango fi o mafa o mafutanga ma se walu atu a tonu e fa ima fa ma fananga le atu wai pa iatu pa iane pa ifo ya te la si ia tu le au malili le atu wai ma le whanau le atu wai ma tu ti tatalo o a mea o lo fia maua le ainga le atu pa iatu pa iane pa ifo wa ao le tino o le tangata I fia maua lava le malo se fo I wha apea le atu wai ona e tali atu e pe o le vala au mai wha apea na ia lili ma le tautua ina o le ainga le atu wai maua le malo se fo le nei vai tau o mai iai le atua le malo si ma le roto te tele I la wafio le wha le anganga ngā wenga le lei o lo fea ngai o le asia si atu wha ai atu I ainga le atu wai I wo mai e masani le atu wai o lo o mawai fo I le isi malo si le atu wai wha manuia mo e mitinga mo le whanau ma le ainga ia e mai se ala la fanga uma le atu wai I le nei vai tau o mai ia I wha manuia le au malili tama I le suafa o keriso o mato vala au atu wai amene ma amene le au tai le au lo fatele ya lili kai kile amolo wa vango fa fe kai ko e mo so ka vango yo a le ngala ru saung yo ke kar kong fo yo ole fa muriola le o ru au mai mo wow ia su fa va yo fa pe on fa saung le mo ru e mo ka malawa tai lava ai se malo long tai lava o sa fo malu ru ko wa yo e le malu fa fe tai le au ke le lava ia fa so fu le au malili ia ya ngala la so validi o mako saunga wol hol va kemi o fanga fu ru mako ia le kwa ka mo mai le fale maro fa lo ia wale le fa fe tai vi ia le atu le au manuia tele amene ah so fu amen so fu ia Samoae ia o le na ua a foi o le na ua ufa uma ina le tātou tautua nei a fia fifa malo ye na fatasi mai ma wala au mai fa fetai ye o lo tatalo ma mafuta mai e mana o mia lava lo tātou ngā lu e fatasi ia a ole o Salome nei o le a fato fa so ifu atu Samoae ia manuia tele le alo atu I le vai aso sa manuia a inga ma le whenga iai matiute I le suafa o Keriso o te whaatou whaatu ai.
Amene ma amene. Ia. So i fua ia Samoa. What a time to be into all things music.
with free data for Spotify Music on Spark Pay Monthly mobile plans. Dreaming of that perfect outdoor space? Frisco Shades canopies are designed to enhance your home, creating a space for you to relax and entertain all year round. At Frisco Shades, we work with you to create the ideal outdoor living solution for your home. Our canopies and outdoor blinds have been made
O le tawalunga le tanto por kalame li ne vanga la fiafi mai le tinaya Salome Mitro Moe ma le tanto por kalame masani ia fiafi aso Friday o le tatalo mo oe e o le mafaiona awai mai le tinaya tanu sanga se yuli politi watoa ono nisio fufuanga fale ainga pe ona iai le nei fuwanga le fiafi o maua se fa siringa malosi mo oe ana le tatalo ia pe ole a upenga le ama le tātou wha atuatuanga le ile atua ina i efesoswan mai ia mamawai pe tātou le ola bale malosi a maise o lana wha malolonga ofiti ai tātou whawateltina ia Salome ia mo le tātou porkalame whawtai fui mo o tō malava sa whaatasi mai le nivanga le fiafiala lea i le tātou porkalame o le tatalo mo oe. Ole atu fo bali tanto por kalame nei le aso Friday vai aso fo pe tanto wa le ola mal manosi mai le tua ya mal tanto wa tua pe ona masani ai ina ua se fulu ono minute le totoe ia ona talo le ole tula se fulu ya te pa fo ina minute le to le tanto por kalame ia ona tanto tau ma vai fo ile ile nei vai ngole fiafi. Now
So we are all out there to find. Oh,
Ole penino tia faua taurunga toile tanto por kalame le nevanga le fiafi fatai tanto woma pa angal fatasi mai ya misele talieno le tutua radio sa moilo mota mlo lawa le nefu vayaso ya atoi fu malene ya so frele manuia malo longa fere male tanto tiru manuia foi fu fuanga ya misele por kalame fa ungol neve ya so filo ile tanto ile so ngafua ile lofa maranga le leo le tu manuia malo longa ole nei po fa so fuia Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Before ima faufangam la upele la tauni mafutanga misia oila uva ai be a ele talano mai poso ata la upele se ela fuma